Hello, yes, my people, yes, my people. Good afternoon, good morning, good evening, depend on the locations where they watch me from. I greet everyone, depend on the locations. I beg anybody wey know Ebony, make una call her come. Make una call Ebony come, and make una tell Ebony make e drop e pride. Make una tell Ebony make e drop e pride. Tell Ebony make e drop e pride. Your pride no go carry you go anywhere, Ebony. You go drop your pride, go and say sorry to your people. One person, no be everybody. Ebony must drop e pride. What? No be Hervé Nusena. Hervé Nusena. Una wan plan make una destroy Edo industry. Egbanu Ebony. You Opedukewu. Kudos to that president of Eya. Eya Tiya. Kudos to that man. Ini obrono pia ni opia. Ebony man don say sorry. We no ya dey fiese. Who know Ebony? Make we talk am, make we start am. Oya, who be Ebony? Awe to Agbe. Ebony we gbe no ma to. Wa ti Ebony re. Wa ke Ebony re. Wa ke Ebony re. Ah, yeah, yeah, Osamakwe, Osamakwe, yeah, Osamakwe. Ebony must drop the pride. Ero were back. Bedo, Amawugo, Awugo. Ebony must drop the pride. You no fit go spoil Benin industry. Eh? Oh, my blood, oh. Oh, my blood. I know. Can follow Samakwe. Oh, my toe, Samakwe. Feel my joy, oh, Samakwe. Make una call Ebony come. Make una call her come. Make una call Ebony. Make e go say sorry. All way to Agbe. I go say this sorry, man. Nothing, baby. They call me Owosho. They call me Obato. Obato, yeah, yo. Hey, Papa God, you take control. Sama Iko. I surrender to God, oh. Yeah, yeah. I live am for God, oh. Make I follow Samakwe. Okay, big people dey write am. Yeah, Ebony, the marriage make a friend. When lawa, when lawa. You no go fit go spoil Benin industry. Na only advice I wan advise you, you take wey you take. Make una call Ebony come. Eh? No can take us away. Oh, Tole. Kudos to Eya president. Wa ko baba. Obiaki. Eri Obia ya gbe. What's your body? I be my reggae, oh, eh. Ebony, oh, not too much. I went to Agbe. Pia, pia, pia. Akpobona, akpobona. Go and say sorry. If you don't say sorry, your pride, drop am. When you talk, Hervé Nusena, where can you want? Like this, like that. Ebony, make una call her come. What's it called? Like this, like that, like this. Samakwe. Samakwe. Na so, president is a man. Samakwe. Na so, my people, I greet you once again. According to the locations where they watch me from. I don dey wait for my leader, sis. E dey here, make e round up so that, because I get many activities wey I dey do today. A lot of calls wey dey receive. I know say una no go let that my brother finish broadcast on time. So we all go dey, we go dey air. We go dey air because I get, after this one, I get activity. Una know say na Okwiri matter. Na Ola Koko put for head. You understand? Truth no say make we no talk am. Make una dey press like, press love, and feel free to send me star to support this broadcast. Okay? Make una send star to support this broadcast. Where truth dey, na we wan talk. Me, I no be, na even na now I come know the Enyia. No be Enyia dem dey call dem. Enyia president. I no know am before. I know say dem get Enyia president, but I no know am. You understand? I see broadcast this morning wey e come out, e say dem suspend Ebony. And I give that man kudos. I salute for that man. Anybody wey know am, una tell am say, Ola Koko, one of everywhere talk show. I salute am. Na area, na so man take dey act. Ebony no big pass all the whole Enyia people. Who be Ebony? Ebony e no even fine pass Lela. Make una dey write all of their name. All that Benin people wey dey act movie, una dey write all of their name. Enyia, with their name, abi na Lela, abi na Lela. All that one dey humble theirself. Oh, she dey humble herself. Wetin dem dey call the other one? Etiku. Etiku dey humble himself. Iya bugbe me iya. The other one wey you see, wey go school well well, wey come, e don born now. Na that one me know as Ebony. That one go school. One period dey wey I see wey e dey do im NYSC. E put am for hair. E put am for hair. That black one inside wey she new born now. She dey humble herself. Oh, Ebony, Ebony, pride no make Ebony dey look front, look back. Ebony no get direction. Pia, pia, pia. Akpobona, akpobona. Akpobona, akpobona. Na Ebony be. Ebony go go London. And before e comot for London, e go cause wahala follow everywhere. All these important people wey we get for Edo State, once Ebony follow dem go London, dem go spoil their name for social media. Which one Ebony wan come? Na you wan come go spoil Iviedo, no be Yimagogo. Ekimaya get Fimedo. Ebony, if you don't say sorry to the people, go to, if you wan do movie, go dey join Igbo people. Carry Igbo, go Yoruba. Go meet Ogbolisa. Wetin dem dey call am? Bobrisky. Yabwe Bobrisky. Make una gather dey do movie. This one na new year. This time around, you, Eola Koko is the freedom fighter. I stand for the truth. Me, I no be person wey you come give me bribe, say come talk like that. I no dey. My war secretary is with me. Important people is with me. We no dey come out, come call, dey say, come, because Ebony be the, na lie. If Ebony error, make una tell am say she error. The rest other people, all of them come out, they apologize. Who be Ebony wey no go go apologize? That man, wetin be him name sef for the Enyia president? I give that man kudos. Anybody wey misbehave, e no wan respect e leader, make una dey suspend them. Suspend them. Now we want to know whose work Ebony dey do now. You no sabi sing, na you go say you wan play album. Ebony be musician. You go see who dey sell tomatoes. You go say you wan start to dey sell tomatoes. Pia, pia, pia. Akpobona, akpobona. E no get direction. Anybody wey dey go up, Ebony wan be like that person. Ebony, e go, e lap. I no wan talk o. Me, I no come here come talk o. I no know wetin na Ebony mean for me. Ebony for Benin industry. Ebony no reach, you know, if we say make we dey count the gallant ladies come out for there, Ebony no even reach 20. E no reach 20. Ebony no reach 20. If dem say make dem bring dem come outside, Ebony no come out of 20. You know how many people wey dey act movie there, wey dem no dey, because of dem no know connection to pia, pia, pia. Dem humble theirself. Okay, this one says even Igbo will not accept her with that. Ahiagimu, who wan come carry? Who wan carry? Make una no come here, come dey beat around the bush. Ebony no big pass all Enyia, Enyia, Enyia. How dem take dey call theirself? Enyia, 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 Enyia. How dem take dey call theirself? These people dey manage theirself, dey go. We never hear one day say government still go meet them. Make e say this one na Enyia wey still dey do Benin movie. As far as na governor, Benin na Benin man una talk. Make e still go compensate them. Dem dey tax theirself. Take dey do end of year party. How many end of year party wey dem don do wey Ebony go? How many? Come, come, come. Olakoko no dey beat around the bush. Area, all that people wey dey act movie, when they go do party, end of year party, last year, last 2 years, last 3 years, Uche Ebony go, e dey feel, oh, I too big. Pia, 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 who where you for big? For that to get big lap, big lap, no nyash. Na they say they fine. Na big lap man dey look, na lap man dey look. Come, una let this matter you go straight to. If Ebony error, make una tell am say error. Don't come, no, una no bend am. Ebony no pass, e no pass people. Na people na be this. Na their president come and come talk. Lare, why, when, Lare, a new year, you know, eh? This new year, no, na all these people like Ebony, na him carry Bobrisky come Benin o. Ebony no see Bobrisky, Ebony talk for the matter. No be colleague. Ebony no get right to come out for live video, make e say Bobrisky, what you did is wrong. Don't try it again. You know they do am. E no dey do am. Make I tell una one thing. Come, me, president, when dem Ebony and the rest of them, they dey misbehave for social media. They dey misbehave for social media. The thing wey the president suppose do as a president, na he come out come talk. He tell all of them, make una forget quarrel, make una leave quarrel, make una apologize to Eyan people because una insult us for una to dey come out on social media to dey talk rubbish against una sef. We dey say they dey against am. They tell all of them, make all of them come apologize. Then the rest of them, all of them come out, they dey apologize. Who be Ebony wey no go come out come apologize? Who be Ebony? Even me no dey help me personal. Come, come, come. Una no see truth, una dey bend am o. If you dey here, you be Ebony friend, you get your number. Call am. Tie. For say Ebony, tie Ebony, no time no you apologize. Don't ma apologize, no gbege yegbe. Oba say Ebony ebo. Ebony no be everybody. Ebony no be proud, no be crowd. People dey wey dey humble themselves. See this girl wey dey call am. That one wey dey do live video, dey sell watch, dey sell best friend, dey sell everything. She humble herself. At Etiku, when they write all their name, all that actress or wey dey act movie. Wa gbene ni aladia. When they write their name come out. Write their name come out. Now they suspend Ebony, not be only suspend. They say make anybody know, make they no associate with her. Thank you, my leader. What all? What all, Baba? He said they all should apologize. No need to drop the matter. No need to drop the matter. They all of them go apologize. And you what say? But as everybody don apologize, Ebony need to come out to apologize. If Ebony no quick go apologize, then we go do broadcast. If Ebony no quick go apologize to Eyan people, all the people, if he no quick do am, then he go come out for live video come apologize. Yes, so na dey tell una now. Na dey tell una now. Olakoko no be dey my own dey one kind o. I no dey the line wey una dey. The way e be now, they say make I dey make e go apologize. If Ebony no quick go apologize, if he don go apologize for corner now, he need to come live video to come apologize everybody again worldwide. Una dey understand me? This one no be London now. Una go go London. Before una comot for London, na social media na go end una matter. Ebony na akpobo na akpobo na. Pia, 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 pia. If e dey live video now, we want to throw it every time for medo. E tell me one particular thing wey Ebony dey do. Where Ebony shop dey? Whose tomatoes e dey sell? Where e for dey sell crayfish? Eh? Where e for dey sell crayfish? Ebony, tell us wetin be your work? You, Ebony never go school. Dey school where you? Hey, this other Ebony, that one wey dey, I don't know him name. When I write him name come out, wetin they call am? Make una write her name come out. That one, is she your newborn? That one, she dey very straightforward. She no dey do like this. Say, you know, she no dey feel. Oh, Ebony, all your people don come out apologize. Only your own, I want different. Only your, wetin you dey do? Come, who know all this producer? All that producer wey dey Edo State. Lare, make una respect una leader o. We dey talk to all the producer now. Make una no say, Ebony come. Make una come, make e come. Make una go dey start to dey hard all that movie. Dem don suspend am. Dem say make nobody associate with am. That means if Ebony wan hard, if e say he get a script wey e wan take hard movie, whether he do am by himself or he go call Bobrisky or Gbolisa, make that one come join am act the movie, or he create people wey never dey the industry. Okay? See am, Ebony, you cannot go far with your pride. The pride wey dey Ebony is too much. Oh, I no wan mention name. All that men wey dey spray money for party, wey we dey clap, dey follow, dey say, "Oh, this one na our G money, na our G money." Ebony dey among. The way that man come associate with Ebony, you know, na him spoil that man for social media. You no get level again. That man now dey look ground, dey put leg. Na all these people, na him spoil am. Before una come dey hear how dem take dey do, how the women take dey go from Obo, dey go Obo, Gbayekun, Gbayona, Obo, Obo. Na him, if una watch for this, check now whether that man na him just dey use the brain. Thank you very much, LKB, you too much. Continue with the star. Your money no go finish. Your money no go finish. You wey dey here. If you get anything, come tell us. I go put my number there. Come talk. Is come talk say that Enya president, as he suspend Ebony, una come talk and say the man no, he no do am well. And all of them for industry, even the men, all of them dey humble themselves. See Gray, Gray not Gray, na you, na Gray, oh, Gray, na you dey do. Gray no dey find person trouble. See, are you God? All that one, they no dey. Iya we na wo woman, popo, logo, popo one. Food wey you eat for the house, no concern anybody. Ebony dey laugh all these people. Ebony be like, oh, why ya fi dodo? When small money enter him hand, he begin dey come out for live video. Oh, why ya fi dodo? Oh, why ya fi dodo? Oh, why ya fi dodo? All that word, oh, why ya fi dodo? He dey use am dey laugh people wey no fit buy idodo for house. So we make una no bend this matter. Who do something, if he do am well, make una come out, tell am say una do am well. If una wan still cause enmity, come dey say the president or president of Manowefime Donima. Who wa here in the you person in social media. Ola Koko, I go put that for my head. That is me. That is me. If una wan say una wan change am, I will stand with the president and I will stand with him. And as I stand with the president, I stand with all of them wey dey act movie. And I stand for my ground. Okay? You wey dey talk, make una know how una take talk for this matter. If you no know how to talk put, e better you just comot your mouth. Na so una take dey talk for matter. Wey una take go talk, una go go talk wetin una suppose talk. By the end of the day, na pepper soup una go dey pack. Eru wa ya swen. Emi edo agun aka na, na film edo agun aka na. Before, if una wan talk put well now, people wey no come from Benin, all of them dey come out for social media. They keep go dey talk put. Ebony, if he error, if he pride too much, make una tell am. If una no tell am, una dey kill am dey go. Owa Mweria. Una dey spoil that lady. Una dey spoil am. I dey tell una. I dey tell una this 24 Beats show wey he do last. Ebony go. Come, come, come. My people, una deceive una self o. I no wan talk o. Make una do this thing the way right thing. Ola Koko and my good follower. You see everybody wey dey here now, all of them know say na truth na we dey talk. Okay, that is why we come out for live video the other day. I tell am Agba Bush Inspector make he go drop Kabaka picture wey dey wall. We na New Year we dey so. If people wan spoil your name, get the level wey they dey come. Ebony, she need to drop her pride. If she go apologize, Ebony no pass everybody for that industry. E no pass them. E no pass them. Okay. You wanna not bend this matter. You don't know how to talk, put. Keep quiet. Nobody go ask you. Nobody go tell you say you no talk put well. You no do this one well. Let me pin my number. Maybe some people go get one or two things to talk. Or come here, talk the right thing. If Ebony error, if Ebony error, tell her say she error. Ebony no pass everybody. Even if that even thing wey I don see and e tie friend reach now, maybe that e tie friend, that one now don dey know how to dey handle herself. You understand? If Ebony and that e tie friend wan create their own area, make dem create am. But as far as dem don suspend Ebony, dem say make e no associate with all any member. Ebony, dem say make e no associate with any member. Okay. Okay, abeg, comot here, man. If you talk rubbish for here now, block your fucking house. You know, you look me, you no know say I get you, I be like you wey dey look lap, dey trip for lap, you don't get sense. Thank you, my brother. Thank you very much. I wan pin my number there. Ola Koko has spoken. Atane, atane, agbene, ami agbene. We don talk am, we don talk am. Ola Koko, me I no dey. It's still 100 people watching now. Just 20 minutes broadcast. Because people wan hear good thing. Someone is calling. Wa gia ime we no ba yo ma tiene. Ebony. Oh, me pride yo to. Eya mwe doria. No wa e to ka do se. Eya mwe doria. Wa ye ya hie nyenye. Akpobona, akpobona. Pia, pia, pia. Green snake under the green grass. God bless that president. Wa to. Give me number. Very, I no wan call am now. Very soon I will find the number. Make I see people wey dey talk put, wey no talk put well. We go call president, make e tell us the reason why e suspend am. Ede wa say, if una no believe me, we go call president. Baba wa to. Hello. Domo, gwi ma gwasa. Ola Koko, we say. Domo, sir. Ofa Bono dey power. He said. Enika no dey power. He said. No, dia we here we no ya ike ya gbina yo de ma sana. He said. Owe ma na o agbokpe ayo ma se ma na le la. Kakabo. Ubẹghẹ vbene u ya muẹ, vbe u ya suẹn mwẹ na nia, I believe wẹ, emwa ma ka call wẹ, because mẹ ka call, ama we, I ka call wẹ, Awa. Na the good call na. Awa, awa. Ma call me. Nobody call me. Okay. Ubẹghẹ wa muẹ mwẹ so ladian, eh? Emwa do contribute yọ. Mẹghẹ, wẹ na mẹghẹ, media ni na so. Okay. But I ma call yọ. Okay. Odẹvbo ni ma na kọ. Iran ye vbe ahan nẹ, evba so. Iran ye vbe ahan nẹ. Nẹ, ọ ya kue fi osisi, ẹ dia fi osisi, wa ghogho khian. Wa bẹghe vbene iran ya tẹ mwẹ ẹbo ni na, vbene iran ya fi ukpẹn gie ivbi Ẹdo ẹ. Ena wẹ, mẹ do a nẹ gbe mẹ, ọ ye vbe na ghe position ghi mẹ mwa na. Mẹ arrest ọmwa na baba na. Wẹ vbe right nu a ya guan yọ. Gie se court nẹ. Okay. E court ọ ghi decide. Udamẹ. Gbe ma gua. Gie vbe mi wẹ, ẹ to. Baba, hold on. Yala, we are calling we back. Are you in social media? This social media president of calling we my so ma. Okay, la ya tie we back, de gwisa. Ko we call it now. Because a number work women, this one a strange number. Hello. The great brother one international. Wa talk me, Baba. Social media president. Social media president of the ladder. Social media president, OTA. I tell you now. Any way a call, no call, but no do. Even the media do you one. This is social media president. Wa talk, Baba. Domo, sir. Domo, sir. He said, okay. Eno wan ẹghẹ president, ọghe ha, ọsọbo no ladian, ọ wẹ ni iye ise ni no guan ni, they have to apologize. Eni ma gbe iwọ, they don't really apologize. And everybody must apologize. Me right, ma ya fe right, ma ya deal with everybody. Iran ni ke apologize ne, Baba. Oh, go ahead. Ye go, owe, the four of them to go and apologize, then everybody is suspended. Notice. Ọmọ wo ya apologize? Okay. When we ye president we he, when we ye we aka, when so we can take a decision we. You understand? Wa president ni ke pronounce it na ni egbo e all dig. Or you look how deep, okay, deep. Egbo e bo ni emi no who is too much. When I so raw, no, I will not apologize. Or we apologize. We no yo ye ye. Or what suspend the way. Now make it not be the party is better. Ime be nu ga ege o. My brother, we listen, we listen. Go ahead. They talk, we know, Yes. Object, we not pay, we, you not put here, we come industry now. You not put here, we industry now. You not put here, we might forgive. Baba, we, Ọba ye yo pa gbo ke. Okay. That is the same thing me ya fe mu ya. Okay. Ya we ri. Okay. Iru gbe jena ni aye. Ọmọ na ugbe ni. Who can won a first time? Second time, third time. We are going to analyze the hell out of where this guy have been fond of doing things. Dem no carry the level. Dem no carry the level. Dem no carry the level. Oh no, no. I'm not suspect. I pray where I put you. Uwe ugbe. You too do. Everyone na first warning, second warning, third warning, fourth warning, na dismiss we. Nothing like that. Even when we are winner, a government na, e ka gbebe we warning, ye the warning we. Second warning, third warning, we are for the code go no. E yo gwa we je. Ogwa, me we je na, ogwa na go ya je we bo. We are we first warning, second warning, we do we. E warning pogia, dismiss you know, udo ba le je we. Egbe re yo ero. Okay, Oma, you are the president. Iye, oh, then we own ala. Data agwa boni iri o, we gi my end. But, oh, yeah, a president awe mi. I gbe, I ta wo ma dey right. You okay, make the decision ni, or even not say another way. So you are the president of social media. Uwe se nuna ti. So wo here if ta wo okay. Now, that Aladian na do beg president. No la no ya beg boni anything. No get boni apologize. So that we will know the next level. But when they suspend Ebony ni, Ebony keke no Ladian. Okay. No be my head. Ebony who dey my Ladian. Okay. We will not apologize to him. Okay. Oh, president. Ma hiaka, president. Ma hiaka apologize. When they suspend Ebony ni, uje Ebony no Ladian be social media. Oh, we be do walare o. He has suspend the way, man, ni o, wa go we ni o. Baba, we tana ge baba. Ma keke don yin ya. O keke the president in ye Ladian. No explain ma waya, waya, yo pa, waya pe, ne Ebony una na suspend. Okay. One, o ni ma wa gwalo. Uwesi. Ma ya pe Ladian. Ayi ni, ayi ni ya. Don't know na gele, no Ebony, e kala ta we ye ni ya. We need to beg. Okay. Ọmọ na Ladian, e no good suspend, o keke do ta mi ma ya, ma ni ye do ya. Because ọmọ na stop, suspend the start again. Mami no gwa, nobody talk. But ono na we of anani wa suspend na, my brother, wa gi ma ya ju po pa, we do ma ya ki. Okay. You will see behind, obe like the one, I said, no one industry. I will work, but I will, you will not be happy. A president na like the one where, okay, then matter na, you never need ka, makawe one, or na. You know, ka, makawe one. Ono na no una, mama gi dane, mana suspend. You be my ya pe no where, epa mama ka, sorry. Ala re gui, wa forgive them. Epa, hold on, oh. Epa, hold on, oh. Epa, epa. So, be that, ema, ama pa comment, ema, owo re star. Owe Ebony, owe Ebony ota me star, ne star ya imia. Yere ba, eze yo ni e. Okay, okay. No, we, no, Oma, yere ba. Oma, uwe se sa. No, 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 la re, we do, we re ba. We bi bi awo. Ye ju e gi ma, kede tara, kede buni na ata na, we no lo bi ere. Okay. Wa bi o, ole, mi e yere. Okay. Ayo ma ni to ge ni me, I believe in ya. Ma Okay. be we wa go wa nya. Mi na we ma understand ka bo. We la to ta na gbe ri video ni. They don't tie where you, five of you to go apologize. I don't know where Boni Malaja do apologize. Me ma no, say ma no dey. Okay. That is my life. Okay. Oma, President, Ọmọ sáré yọ, ọwọ́ yẹn wá suspend ẹ, before that, President, we we ki, even we ye presido, onwe adwa egbe mate so a, so gbogbo, ọmọ eso na owe mi. Uwe wa na, ufo, even though you know we ka bota we. Uwe, u bie ye gbere. Eme soro no, eme soro no uwe mi. Aye, wa, aye begu wene. But uwe ye leni ya. Me. So, anya ke suspend Ebony, there must be a reason. So, ma call the president, no gbe ma gwa. Gwe ya ma gwa lo. What? I say no one, okay, I say no one, you are a leader. I say no one, this thing we are in nowhere. Ah, president, Ma gua the reason now. Presido, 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 the Guisa. For me, Ebony, wey no ladian. Ebony Okaladian. Yes, Eguisa. Ebony Okaladian. Ebony need to come out. Iyan we, kpologbera, o ma ya fe. Akedo suspend iyan we nege i associate with iyan ni ke ya fe. So Ebony keke no ladian pa. Ebony ladian. Ebony need to apologize. Emi no pa ni ri wa eno sonu wa. Wa ya bo me o. Then we will now be waiting for the president. Because when we hear, or when we are going matter, who call it from Victor with a live video, who reboot the name. So, epa la, wagima lele line ni, because when we, am I not respect the president? Ah, do I respect Ebony? Or when no year? We are with Ebony lad, yeah, eh? Ebony, who will not do apologize. Where epa o la o, yeah, you na, la go go baba, matter we no pa. La do offend wa wa gwi, but a matter we don't apologize. I suspend it. Okay. Oh my, okay, Presido, Presido. Okay. Okay. Bene Osalobua, no nya to nya ukun. Ona suspend Roland, nene ni. Eko. Roland, eko ai nya te. No we go to go like wadi. So, egbono na, ma na we una. Tete ma na we conscience. Awe Ebony Ladia. Doyin ye do ya. Mubenu ya mwe do poto. Abenu ya mwe do si poto. Okay. Then, my left hand na jagwe inya. Ebony, my left hand apostle we do inya. This is not for the boy inya wa. My brother go batana. No la no de inya. Or the boy inya wa ya mana de yo. Oyo wa no. Oyo wa no force egbe. Jege. So egbe lo yo ni. O ma keke. Let them tell us. Emi no ka une. Do na power no. O ma ese na ya we a suspend e. They obey no. We want to know. Okay. Uwe say, sir, Paul, you are the president of social media. We lao, we call the AM president on your, we call it. Ya agbali no by send, ya agbali no by send egwe. Nu call it. But for now, AM president, emi ro pa no really you for now. Yes. Yeah. Baba wa sunu, Ebony Ekau, ona oye jere ma ba egbi no na. Okay. Ebo wa do explain ma yagbo. Okay. No we oye explain, yeah, explain what we we no explain ma yagbo. Okay. You know, you come and explain ma yagbo. E wa no joiko. Adota ni mene si. Ado wa joiko ni mi azenya. Emi agbori kino wa, owo kere re, owo ke ti kino ya o. No ti moto ni le mi atale ya la ka. E, gwe, iwe gwe. Social media president, wa de ye matter na ya swe saga. O wa ya ye matter na swe saga na. When Ebony, pia, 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 akpobo na, akpobo na. Ebony, enu ya ye na, wa show we president ladian. Lare Ebony, social media president, wa talk be. When he may ye, he may respect anybody na mu ye president. So, the year they do a call you where, he had the time when anything, try to investigate. You understand? He trust you well. Okay. No allow. No do explain my Oh, meti president, we must support on the, oh, yani meti like the live video. Egwe o, obi edo ma yahin. Oh, biani, watama, he must support no la the live video. No do I explain it, if nebo new, no, for the ni. O ma work. Omu ima ni uyi di edo, omu ima gboto. Eni me onu we u, ya test with the number. Call the live video can ya tie la osa. Call, and wa we call, record. Oh, la Ebony. Uwe Ebony, la, ma, uwe no ya bo, uwe wo u. So don't be gu egwan. We wa we ta ni no ya gu egwan. The important thing. That Ebony ye we no ya industry o. Iyan keke no emi no keke no o. Ake we a suspend them industry. Why e we te gbe e wo wan pa? Wa ki agbote na te wata. You understand? Oh, ake wa suspend them industry. Ame igwa lo we. O we te gbe Ebony wo wan. Me I know what that president. Iran na wẹ end of year party. End of year party last year, last 2 years. Ni ada we una. Ẹbọ ni wọ́n ṣe nìyẹn náà jó. Iye kpọlọ gbé ya. Okay. Ẹ̀wọ̀n ta wa ta ni. De ẹ̀wọ̀n ta ye uwe observe na my brother. Wẹ ẹbọ ni ma give her. As for me, me ma observe very ọ. Gbegbe very ọ ni tinu. Only me not to say me ya fe. Because we are making it a meeting in my brother, eh? Oyo kele le de na ku. Okay. Iran a governor. A governor give out here too. A governor native bekeni ya we meeting here. Ẹgbẹ́jọ́ mi ti, iran, you know when you're in church again, or say party or gbeli go you do. Iran me meeting, iran me meeting, you know, fete wa ni ni ya. Wa we wa ni London ya gbeli go we party. Wo fi wo se. U ma meeting, de governor ma we we, no wa, u ma meeting we we ni ya. De check again wa ye. Check again oja. Oyo, oyo hani, oyo hani we kani. Oya agboligo. We no we. Ọmọ ẹsẹ no we won do. Abi, we da lo ye ya yi. Obe la wodo. Obe la wodo. Ọmọ ya fọ sẹgbẹ. Hey. Oh, President, wa talk me la, se ja ya tie me o. E ma to kiri, e si ani mo pa la o. Okay. E si ani mo pa o. Ehe. Uwe se sa. Uwe se. Wa talk me, wa appreciate. Se lo gbe once again. Uwe se la o. E da me ga ga o. Wa gi ma support the president. Ekenu. Ya mo no buy go. Ya no buy go. Uwe se sa. Uwe se. Make una share this broadcast. 700 people watching. It's only 100 people don like am. Why like anyone who share broadcast now? Where I stand with the president. I stand with Eyan, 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 Eyan president. What? Ejo mo pa we e da me gaga. E pa no ga tie pa wa gometi. Eyan president, e da me gaga. You suspend Ebony when they associate. Who can suspend there? You have the reason. Egbe kan wa ni. You don't know whether they do meeting before they suspend them. And how many meetings they don do where Ebony go? Where Ebony no dey go for end of year party? Ebony too big to go for end of year party. Where these people go go? You go see Ijimare, OKH. Ya reba, OKH reba ni. Rolando, Okpana go tie Rolando. Oni reba. All of them go present. Any Ebony, pride. Pia, pia, pia. Akpobona, akpobona. Wuru, wuru. Woro. Woro. Amen, swen. Kola Gwimagwan. Hello. Wa to baba. Gwimagwan la Gwibare. Social media president. Ne de tie. Na we ni muji ni yo egbe. Wa talk be. Me ma be we no self. But he we save ni. Me he was surprised what he. Omo. Omo. Domo. Èmi ni ó ní Iguata. Uwe ti kakabọ. Domo. Awo wo, iye ka imi awo, iwe no, egbe ọmọ ẹjọ gẹri agwo ẹwà. Okay. Ọhọn ẹ nọ ra 100 euro, okay. Kakabọ. Arrow matter is better than Udosile Ave Ihu no Jogeri Ago Mawa. Kakabọ. Ẹyin agbẹyẹ wa ni, ẹ ma we yan here so and follow me. Make una dey follow me. My page na Ola Koko One of Everywhere Talk Show. I hope right up, I hope una go see, I hope my number now. Follow me. I no dey for me, I dey for truth. I no dey support wetin no dey. Who error? We go tell am say error. Ebony, if e too pride too much, I support the president now, tomorrow, next tomorrow. I no support make e come out. If I see the president come out for live video, come dey explain why he suspend Ebony, I will quarrel with am. For sake Ebony, go ahead, caller. Okay. This is my page. Follow my page. Where you lawyer? Or una a police. Why I see I do a case? Okay. Udameo. Yes, sir. Issue. Akedo mi ọmọ no eti gada, ima do gwan ye me. Ogi lowo. Ama we ne ma gwan anyhow. Iya ne de na ya ti. They are not mere where I suspend the ẹbo ni. The duty no more, the duty no more, eh? Na ya kure president, you all suspend all man. Where Edo Association, Industry. Industry now. Edo Association industry now. Kakabo. Okay, now, a discipline man, my brother. There has to be discipline. A discipline man, when you suspend the now, eh? Area ya we mi. Nobody no the right. No ya for presidency. Agwa, agwa, nobody, nobody. Okay, before I continue, let me talk to Okpianano Etimopi. Ọmọ ní ọmọ tó sá mi ẹ wẹ́gẹ̀ mi ní ẹ̀kọ́ àwọn ọmọ náà mú ẹ̀kọ́ àgbọ̀tọ̀. Yẹn láti ẹ̀ sàmọ̀ wọn ní wẹ̀ ẹ ò sí sẹ̀ ẹ̀ dìkẹ́sẹ̀ mọ̀ ẹ yà kúrẹ́ ẹ̀kọ́ náà kí náà. Ókè kò ẹ ká dẹ̀gbẹ́ ìdẹ̀ yẹn nẹ̀ ẹ̀kọ́ àdẹ̀gbẹ́ wèmí náà náà yà á láti àròbí ẹ̀kọ́ à. Yẹn tẹ́ yẹn àrẹ̀rẹ̀. Ẹ̀rọ ni ẹ̀wẹ̀ àgbẹ̀kọ̀ ẹ̀rọ yà láti àmú ẹ̀kọ́ àròbí ẹ̀. My brother, let everybody talk well. Then you are any or one man or ni. Let the mother share the photo. Nobody no the right in oya for president in Igbo. Of course, of course. Let media, let media your national now. Ọmọ ẹni èso náà máa ta. Ugbe ẹ o, ìmọ̀ ẹ̀ náà máa ná dókè àì media mi náà wá. Who block ẹ? Wẹ́sì. Wẹ́sì. Wọ́n block ẹ. Ọlọ́pàá ẹlẹ́rọ àti lọ́dọ̀ yàtọ̀ máa wọ́n wọ́n wá kò block ọmọ náà. Kakabọ. Because I speak to you now. Lẹ́ni mẹ̀rẹ̀ mà náà. Ẹ̀rọ ọ̀pá ìmọ̀ ọ̀mà pàṣẹ. Ẹ̀rọ ọ̀pá ló ká màá lẹ́gbẹ̀ẹ́ wá kò mú ẹ. Ya nọ ma ni we support a criminal. No, we are not doing that. Oh, na. Esi we ni ne ko ni wu. E ma. O ke mi na suspend e. Of course, of course. Discipline na. They say discipline ka ro kedere ade. Ni na ale. Ba se to ko na ni ba mi ti e ti de. The way for now. He has done one here. Okay. When you mess up, that's offensive. Well, you don't have any other way to go. So you have to, everybody has to calm down. The discipline are need. The discipline are everything will go fine. Ekele discipline je oya ye gaga. Oye gaga. Ihe do amwe, ihe do amwe ma gboto wewe bo. Ihe aje London, ihe aje London ti me leru. Ileru ni e do mu ma gboto. Ihe awa pa ye do re are London. E social media ya mwe do gboto. Wo aye London, wa agare do, akpobona, akpobona, pia, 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 pia. Ya hear tomatoes, go and start work. Ya see tomatoes. When I Sha. I suspend them, I suspend Ere wase, ere wase. Iwa dano yo. Ude zuzu. Eri, eri, eri yata. Ude zuzu. Ude zuzu. Ezuzu rene. Eri wase. Ọmọ kọ́kọ́ sí wá èrí àná láti hàn. Ẹ president ni, iye wa, ẹgbẹ́ ní gbọ́dọ̀, iye wa. Ah, Ebony, who be Ebony? If I see that president come out, e go cause wahala between me with her. Me, I no even get number. Oh, well, they zuzu. They get money. They get money. They get money. Kiye ke lapi no paper can no money. They get money. Who dey zuzu? You, now we dey zuzu. You dey zuzu. Oh, well, who dey zuzu? Who dey breathe? No, ya we dey your problem. Why you your problem? You no la what ya? Asikpa aka, asikpa aka na God come dey help am. But no let me start o. When I your tell Ebony, when I dey suspend down, make you just enter house, make you go say tomatoes. Exactly. When I do Why do wire? Eh, do wire? I stand with the president. Joe, it's president. Kakabo. For what? What? Area wase. Area wase, we no dey court. Uwe se, Baba. Uwe se. I don dey receive a lot of calls. Make una call. Wahala no dey. I dey here to receive all of una call. Call! If you come here, if na the president you dey against, come talk am. Adogwimagwa. Ati na you need a picture no run. Caller, go ahead. Go ahead. Bro, we dey with you now. How you be? I greet you, Baba. I greet you. How you be? We dey enjoy your present. We dey enjoy you. Anytime you come online, we dey enjoy you. Thank you, sir. Because you no be like the rest people wey dey do your yes saga. We dey with the president. Oh, Ede Wase. We, na so. Thank you, caller. I appreciate. Make I answer another call. Even we call away. Why don't hear we president the button? Who now we wan spoil that president? We dey here, dey wait for una. Now, if una be president, now tell the president that he want to do his job. Somebody dey call from Nigeria. Why get you now? Why get you now? Give no time. When I dey press like, press love. 700 people watching. Only 170 people I don't like am. Hello. Hello. Hello, caller, go ahead. Yeah, for me, I really support the president. If the president will know what I say, because you have to know you. Uwa to, uwa le mi no be gbina nu wa, wa mu wa ye president. Anywhere in the discipline, yeah, I set him on. That is it. Ofo, wa to Baba Wesi. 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 Ma, 2 minutes. 1 minute sef. Just call, talk, talk am, you go. Which another person? Cause e bun water. You wey dey call direct from Italy, try make you call back. Make we call this one. Make we call this one. Make una no vex. Call. Make una no come change me to Mega Mega. Wow, get 1,000 missed call. Yeah. Una no change me to Mega Mega. The president is very right. Hello, caller. I greet you, Baba. Wa talk well. He said, okay, we well. My brother, iwuna no wa wina na o sabo bo ha de ba we. He said, wa gbele star yo, man. Una dey press star, support the brokers. Follow my page. Ola Koko, one of everywhere talk show. Follow my page. He said, oh, I will see. Because egbe kakabo wa we me we. A me we di mo fi okoli bado akale, a me be no wa akalo ba. Ewu no kwa e no. A president in that no ya we meet no no. Oh my, this so oh ya do this side the man. So iwa kabo wa we me we. Wo ya kabo position eh. Bonu ya gwe gwa so ene ya fe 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 ni ati a. We wa time o sa obo ade ba. Uwese, sir. Uwese, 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 Uwese. You see, people dey watch. Ola Koko get secret follower. You know, I believe I never know how long ago when I don get almost 800 people watching now. But it's good to stand for the truth. Ola Koko, I no dey beat around the bush. Me, I no get who be my oga for social media. I dey on my own. Mega Mega is my overall leader. Okay? I dey media today, na here I look when I take the media. So I no dey forget where I start from. Truth, na we dey talk. You wey dey call, sis, I go call you back. I will call you, but this Italy don call reach almost 100 times. Una no worry, una no rush am. We will call una one one. Una share this broadcast and feel free to follow my page, Ola Koko, one of everywhere talk show. France, France in the building. This France fine, oh. France. Good evening, madam. Talk to us. Talk to us, madam. Abeg, I wan contribute for this matter wey you dey ground. Go ahead. Na God will bless you for your truth. Na God will bless you for your truth. Okay. Make you know say these people, na politics be this, the social media. That thing just suspend person, they give you information about the man, buy the man car. That one na nothing, nothing, nothing. And social media no be better. But God will bless you. You will live long for us to dey listen the truth for social media. You no need to spend money. If they don't go spend social media. Ogole, ya mu were, Ogole ready to join me here. Ma carry Ogole come. Go ahead, caller. Make I carry my Ogole come. They don't say you, they say na the same information about the man, the president. You no see say na social media, want to social media. You no see am? If God will bless you, God will bless. I just want to pray for you. God will bless for your Amen. Amen. God will bless you for Amen. Thank you. Thank you. Make una follow my page. Una follow my page. Ola Koko One of Everywhere Talk Show. Ẹ má ta, ẹ má ye. I no be that kind of person wey go see truth. But I no dey, me, I no go see Toto the fucking ass. I no be Bobrisky. Me Bobrisky. Make una tell Boni make go meet Bobrisky. Bobrisky or Ibu. Make two of them dey do all that their rubbish thing there. The president is right. I stand with the president 24/7. And they was it. Whether the president get car, he no get car, that one no concern me. Una all dey shame say una president no get car. President, wey the person wey dey in charge, wey no you wire gear. I don come out talk am for live video for long. I say the president of all these people, who dey regard them? Who dey regard them? The president of motor power here, man. Who we are, boy? You go beat us. Why me ya enjoy where president? Or you, why you might give social media? You go beat us. Why me no do motor? Why me no bo one way? You are a president. What the president dey there for? President go dey come, he go dey come meeting. Yeah, cab go carry am come. Or one of the member wey get a guruguru car go carry am. The all these guruguru women, lap, lap, big pass nyash. All of them go dey bring machine dey come. No one dey regard the president. Why gbiki? Caller, go ahead. Pe caller don drop call don enter you. When I no dey waste my time. If you want call, go ahead, caller. Hello, bros. Good evening. Good evening. Go ahead. I beg, before I go, Ebony, please, with due respect, I want to talk to Pa Eddie Murphy. There's one word I want to tell him. Well, I know you insult am o. Respect is reciprocal. Yeah. When Enogie dey disrespect Eddie Murphy, I think Eddie Murphy start people support him. Yes. That is to tell him because he's the head, he's the senior. You understand? But this one is very disappointed to see Pa Eddie Murphy dey talk this kind thing for mouth. This even no matter how right Ebony go be, look at the people that came out from that executive. Those executive people, that hair executive people, who Ebony senior for them? You know, say when una dey talk of president of hell, no be president of hell put this judgment. It's the executive that put this judgment. Oh. People that put this judgment, none of them sit down for there. This judgment did not come from one person. Yeah. I think you understand. Go ahead. This judgment did not come from one person. It did not even come from the president. Na elders, people wey sit down for there. Na people wey sit down, no be five, no be eight people. Na dem conclude this thing. They have been watching what Ebony is doing. This thing no be one day. This thing wey dem come give extortion Ebony, no be this only this problem. Okay. Dem don dey watch Ebony. Dem don dey see how that Ebony don dey disrespect them. You understand? Let's say the truth. Who like Ebony? Like you now, you like Ebony. Na make you dey talk this thing. Enogie like Ebony. Na make if everybody wey like Ebony, na dey talk the truth. Those one wey dem dey pretend, dey tell Ebony, make dem dey push Ebony for fire. Dey push Ebony for fire. When you say Ebony, those people don't, they don't like Ebony. Ebony not for make Ebony not forget na where she for dey take her daily bread. Now we dey talk about o. This money Ebony no dey give us o. Ebony should come out and apologize. Not the only people wey dey right to dey apologize. There are some people wey be say, Oh, caller, be like say call dey disturb you. Go ahead. You dey hear me, bro? Yeah, go ahead. We give you 2 minutes more. 2 minutes more. Then get them, God, many. Let you people to come out. But Ebony dey, if you want to want let her go kick me, no, if she go watch this your life. Ebony, you be woman, oh. You be woman. Okra no dey grow pass the owner. No matter how the wealth you have, when you don't have respect, your wealth is worthless. Na woman dey talk to you. Na woman, like, no be man dey talk to you now. Sometimes you need to, I no dey talk of pride, oh, or you get it. No. Like this kind of situation, respect the word, respect your fans, make peace. Forget say you are right or you are wrong. Make peace because of what? Because of those executives. Because of your family. Make peace. Make them think say you came from a disciplined family. Because the way they go, come back to people they not train her, that people are supporting her. No, people wey support you say make you no apologize. They no ever, ever, ever like you. You dey hear me so? Because truth, truth is always bitter. People wey dey tell you this thing now, say come and apologize for your mind, that you feel dey vex for them. But one thing I want to let you know, those are the people you will respect later. Okay. Forget those one wey say make you no apologize. So no let this one say make I tell now. All right. Goodbye. Thank you very much. Thank you very much. Ogele, wa talk by the Congress. Ogele, say one or two things before we pick a lot of because we are dey your day your. Yeah, my brother, the only thing wey I dey there be say, you see anything wey person dey do for this world, for this life, you must use wisdom. I think about 3, 4 days ago, when Akobe say make dem congratulate am say na today e complete 30 years for film industry, for the last show wey dem go for 24 Bit show. Ogele, abeg, hold on. Caller, go ahead. Hello, the great Olakoko one. Onyuchie. Urideyo demata. Urideyo demata nuta. Amen o. Uma asajire, ege ni ana we ne president, ni ana we ne president ido laga do gua. Ege ne boni na ka we the full industry yan pa, ore wo ti yan pa, o ba no re industry, yan ro pa ma bege e. Right now, me president suspend the name na banya ya do ala ja do ate gbe me re ebe ni ata. E when e view ya gwalo, o da wa di wina wata no wina wina ata my brother. E view ya gwalo, ni aya we start ya gwalo. Uwesi. Uwesi. Ma ta di my brother. E start ya kia u si ya. Uwesi. No ma ta, wa ta pa e. Uwesi. Amen. Amen. E no pura na ebe. Uwesi, baba. Uwesi. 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 Amen. Amen. Uwesi. Uwesi. Mo carry another call. Abeg, 2 minutes, 2 minutes. Hello, caller, go ahead. Hello. Go ahead. Wato, wato. So, in what shape is nowhere? So, any no way yo, other boni, other swagbe. Oh, wow, so the that is the Nigeria, any ni anta mi na we for ni, Nigeria do inia. Enu ya mo do go so. Do inia, only ni ara asama e. But that boni o ma di ona fi ani ani we la di do ni support e. Ni na pe jo, ni na e go bo e do so ma yi to. Oge yi me no jade, oga imo e boni no jade me la kan e ba inia. Agbomo gini jigwe. Kakabo. Ba inia ye ni ma re ke. So me no sa. Ayo ani boni iri la jade ogun e ba do ku pe gbe ba e ma ta mi tayo. Ike to ro to ti ana re ji awewa. Amen. Amen. Uwese, off Egbe, Uwese, Uwese. Make una dey press like, press love, share the broadcast. Just 1 hour broadcast, we have more than 800 and something people watching. Wagae! This is People Freedom Movement, the biggest platform for the whole world. After share the word of freedom, Wagae, you wey dey watch for YouTube, send super chat to support the broadcast. Ekenemata yeta mujayo. We no dey for pia pia pia. Caller, wa akwe gi ogele gwa ye mata na vena. Send star to support the broadcast. Wa agbele star yo man, feel free to follow my page. Ola Koko, one of everywhere talk show. It's almost when I let am complete 1,000 people watching. Caller, go ahead. Hello? Go ahead. Yeah, it's Adomo. What? Oh? It's all. Yeah, okay. May God bless you, sir. Amen. Yeah. Okay. I want to, yeah, contribute. You understand me? Okay, ebo mi wasa keke the industry no that is the president. You understand me? Go ahead. Because unless we the blind person, or there is the deaf and the blind person that don't want to know the truth about this thing that is going on. You understand me? About the industry. So we the that is the manager intelligence, we dey see, we dey see clear, we dey see in our house. Now we know say this one, yes, na truth. See the person wey say wey dey wrong, see the person wey say dey right. You understand me? Okay now. This issue was on ground, maybe just say, oh, I don't even know, maybe or two, that is 2 or 3 weeks ago, like that. So this issue on ground, nobody talk. So even some live video presentation here, so one day where they go to like maybe, for example, like the one who know what they genuinely, I think maybe they just give that one money. Sorry, even if I was five. Hello? Go ahead. Go ahead. Okay. No, you go marry. Make all that people no dey look for money. You know, I will go make one. No one dey say the truth. Because when he asked the president now, the man, Ebony is making, there is all those like the joke that is coming out for the man that said what the man do is not right. This kind of judgment is that. Why did he suspended one and leave the four of them? You understand me? So all those one that is coming and to insult the man and like that is the president. Even before when the president, you know, maybe the complaint is too much about the Ebony. Like, or maybe many people have reported him, her to the president of the industry. You get me? Yeah. Maybe my one time now, you don't even know. Maybe not only those four guys, or maybe a night to the row, or maybe any that is not one they complain. Maybe the thing is getting too much. You know, some people, maybe the kind of man, the way I saw him yesterday, it was a very, I've never seen him before. I don't even know, maybe not even know whether those they get president for industry or do not get. I even think say maybe now see them, then they settle themselves like all these Ebony, all those ones, all those Edo movie industry. You know, they even get this head as the Edo Movie Industry Association of Nigeria. You understand me? So, I just leave pride, my sister, and just listen to what people are saying. What people are saying, no, no go beg them, which kind of nonsense be that one? Now they feed you, how much they pay you go sell for the industry? No, you have to respect a master, even though na the president is your father, you have to respect him. It's not to say the man just say he suspend them, oh, the pa. Hello. Go ahead. We give you 1 minute more. Man, suspend the, instead of maybe where get, because before of the where you suspend up or like that. Maybe if maybe we're okay, or maybe we if he come outside yesterday or like the way before of get, then still not say yes, we still not say before of get, four get, all those before of them. Yes, they still obey no matter what. Even though maybe the four of get, they cause the four of them, they cause the Ebony family or like that, they cause each other trauma to family, father, mother, like that. So it's not your right to say you no go fit take say you want go, you no fit apologize to the president and the rest people there. They are your elders. Some of them, they are even like, they even senior your mother or your father like that. They are still your parents. Because there are even people me they will say they not be young people. All right. Elderly. All right. Caller, thank you very much for your contribution. I believe your point. You stand with the president or not? The president did right for the decision we take. Stand for the president. It's president. Nobody can talk say what the man did is not good. What the president did is not. A president have decision. Now the president still get the right to take to talk say make it see enter. God bless you. Accept am or not. Thank you. Nobody go fit force the president say he must enter, you must accept am, you must enter the industry. No. Okay. Thank you very much. Thank you very much. All right. Ogele, go ahead before we. I beg callers, take time small. We go. I will call back. You see, there is a problem in the Edo industry. Ebony, I say about 4, 5 days ago when 24B do this celebration for Benin. Before Akobe enter stage, Akobe talk one thing, say make dem help am celebrate. Say they celebrate in 30 years of Edo film industry. Say na today complete 30 years. The Steve man, I go see you. If you like, say I get 1,000 for you. I must see my people. I greet you, Baba. Those one are men wey be say you hold Edo industry. Akobe never disrespect people because he come meet people for there. Una know one problem wey Ebony get. There is a problem Ebony has. There is one thing I need to tell Ebony. Ebony, Obi Edohi, Oteme Nekere Ohi. As far as unu no zedo Ohi, what I will advise you, if the president of the industry suspend you, you don't even need people to advise you. Go to the media. Okay, hold on, hold on. Caller, go ahead. Go ahead. What? Kalo ko ayo no iri ko wo ya tai. When I was presenting, when you allow go, ni e de ave e ha association ya pinye no mai no. Okay. Wa be ya ko fe ni to ta ba ni no mo mo ro. Ni ya ke ni mo ni ya me mo ya da gba ave ni mo ya bi. Ni ya ke do ka me, ni ya ke do bu ni we ni ya na do suspend Ebony. Eni gun, eni afẹ́fẹ́ ne gbe ne social media politics ta pa wo, eni e ti ladian do ta association, eni ame na ti dialogue, eni ame yi yan ba ni. Okay. Eni ame le. Eni ake de suspend eni, wa ya ge we oka we no ma ke te gbere gbere. Wa ya ka ka le le ni. Oke do te yo ni. I'm 100% in support of Emi Awuda Ebony now. Okay. You understand me now? Okay. Omo pa ti wa ta mi o wa e wo ologo. Okay. Although you only care, abe you are any care, they are care, maybe where they are nothing. Abi e dey ba ya ni bo wa ni. Okay. Just pa you wa gbe fun ni, ye wa we ma ni care, ye o, which is very bad. No, una carry on, na lead to any year. Okay. You understand me now? Okay. Wa do we no do sunu be to public wo keke na very money ka so ejo na pe. Eni o lay the foundation ana na to ama wo di ni a. Ege e de yan no we we kwe ma Silimana. Abe do azi yare. Ni a do adu e na na me kino ni e pride of we no gbe go to, we no wa mu e go to kakabo. Okay. Dog ya wo ga within himself. Okay. Congregation we bu we lo ni. So when you have a president ni, eyan no du, eyan me lo ni a le ba. E lo ni o gina e ba no kwa na mama ni, ma ru we mama no sunu ba. So we cannot blame them. Blame no be na wa tare nu po we po ni no. He will go for apology. Awe wa la ho. Even the guy has a man, he has a pony where he further notice na ma wa ban there forever. When we and our own men were not let guy, or I'm a good advisor, I'm okay when we na. You want your career to move on. Or where one we, for example, na we area, we Eko, or Asaba, or where Eko ma gboro, wa we gboro ya. Ologo. Nene, si mi no, we ma ni get to na we. Kakabo. E ma we ta wo, we. So she have to calm down. No, why a man not lead there, a man lead there ni. They are leading her to the wrong way. You understand me now? Okay. So, any no, why they are, when you are, when anybody are blame away, any matter, a man is not anyone ya do. Iya ka ho za bi ya bi ko ni do e na ya to do ni we. E bo ni wa e no ka wu to mama e, ima wa gun awa na kekan. Maro pa we right na ya accuse the man. We wa gu wa wa gu bo yo na we na na e ma ni we ba ni. Wa de no we ya ko ya me ko ya me committee. Ake do se gbe we do ni ya to ta ta. It might take them for 2 hours before ya to do mo so. You understand me now? Yeah. So only be me atayo. All right. Uwese, Uwese, Uwese caller. Ogele, we receive call, you go ahead. So, all to you, Ogele. The only thing I will advise Ebony, Ebony, this is not the time to brag. Let me tell you what, even the people that have money in Edo film industry, Nigerian film industry, they doesn't brag the way you are bragging. Going to social media, start bragging, no. If you know the quality of the job you are doing, these are your elders in the industry. If they suspend you, I will advise you, Hello, go and apologize. Yeah, Mama, go ahead. Hello. Yeah, go ahead. Domo Baba, wo se kakabo, wo de wo ta, o se do mi aze. Go ahead. Wa mi ele ya no roto na no we are this year, eke ge yan ni bu wo e be ni yan ya gun. Why you got be when you be one me go pa? E do wo ko wa o wa na wo e, Ebony e si he say, or you like anything, or man like you know, but at least ọmọ rí ẹ̀ la industry ní nìyẹn jẹ́ ní. Maybe maybe okun ọ̀nà lẹ̀ kábi arrange the industry. Bẹ́ẹ̀ni yẹn jẹ́ náà ni ọ̀rẹ́ meeting, a meeting ò ṣe meeting ò rí. Oyin náà lè dá dọ́gẹ́ náà lélẹ̀. Ọkẹ́ la film industry náà oyin náà nà lélẹ̀. Emọ mi ju ní sè ọrí ẹ̀ la a film industry náà. Wẹ̀ dá dọ̀jọ́ yẹ wẹ̀ gbogbo wẹ̀ á dọ̀jọ́ wẹ̀ gbòmí ẹ̀ wẹ̀. Tó dá gbogbo mẹ́wàá ní ìjọba nù ẹ̀. Bẹ́ẹ̀ náà suspend ẹ̀ ní. Who forget for baba le baba lawo wo ne bi gwe. Ọkọ ti gwe. Wa lawo wo wa ya bọ rẹ. Ima ebe maka na go odu ajere ni ana. We adu nwa gbo ya do bi amu gboto. Ni we do aroto. Ama hekele dio. Ama hekele dio ye ye because ihe abo esa fe mo na e. Igi ya ya no bi ade to aro ye ma ni we ni aga iru yo. Aga eri ya no ha gi ya to mu ge. Because I am a bunya bi ya re we bu. Uko ni bu ni bu aje maka na ya re we bu. Iko ni bu na to ta nya de ni ya. Be no one omo na bi sanda. Aje be da le ya ke oni sa. Oh, he is happy. Iko ni bu re we bu na wa ma oji na ni nu de wa ma oji na ni nu e ni ne ru ba ni ju ba. Wa be ni o ma lo be de. O be we bi dan wa ya tie wa ya ga ni we. O bi ni nu na e ma ya ya ni. Lele na ya we e, lele na lele bo, but wa ya je ike. Ihe ni bu aje ike. But the man na suspend there, it's not forever. No ya ne rere, ni ya ne bu, ni ya ya anwa we ui, ore industry no waje, e ma ni ya o ta rere, o ma wa ko pende, o ma mu aburo. U o ye gi no ko ma be, ya ya iwe na nia, awo ma, we la dia, we do apologize. Then ya ni ke ya la dia. Ona ka mi ya ni ke, because o pe ni ya ke ka lele, ona o ka, ona o ge, ona o ge, ona o ge ne. O gi bugbe kwa bugbe, nwa wa ro wo ibege, wa gi ma ya se ma ta yedu. Ima kpa abo wa na do emi no sunu wa gbon. Ima kpa abo wa na do ujo bo neri ma bije ma. E na do to ta nya neri ma be we bo na. E wa be wo ko wa wa ti ororo. Igi ya ni bo no wi a de na ko a za vi yen go pa ka. Me ti the platform ma. Ewo. This is the first time. Oh! Don't call. You see, ah? I'm a very disciplined. Ola Koko. Ola Koko. People wey no dey call for media, the Ola Koko go be the na my people for the call. They know say I dey straight forward. Ebony pia pia pia. Akpobona akpobona. For this town. Who dey zuzu? Who dey zuzu? Who dey zuzu? Everywhere bank. Yeah. Calm down, calm down. Okay, okay, mama, baby, so the money go make now. You go no. Oh, well, like UK, ni bele na. E ma you well like that. Ti we we ya like that. E ma de ni we ma you go ni we ti we. Umo gbe ni so we na mi, we na mi ni mo beni. But you go kill you, you try, you dey do, you know, you dey respect me, and you do what you want. E dey ya we ba na papa. Wa we se. Oh, we se. We se. All right. Me, I no even know say people don do video since. Me, I no dey follow people. I no know say people don do video since. All of una wey come out go dey insult that president. Una no, a president is so wabo. Una go never see president for any group wey una dey. A president na here amu wayi. A president guruguru. Una no never be president. Because we no dey look. Ola Koko no get time. Na my followers dey send me video, important video now they talk put. I no get time. I no get time. What Ola Koko want? Wa talk, babe. Good evening. Good evening. Go ahead. I greet you. I just dey enjoy your program. Thank you, sir. Good evening. I say make I drop my small contribution. Wetin I wan talk not too much. You know say Ebony na woman, she never marry. To say she don marry now, maybe as that kind thing dey happen, her husband for still advise am say, ah, okay, my wife, abeg o, as this thing dey happen so, you go need to apologize to these people. Okay. So that's the matter. Me, I watch wetin the man talk. The man say she has been suspended indefinitely. They no ban am. They only suspend am. So na for her to just come down. Na Benin area she dey. Make she come down. Make she call the man, call the association. Make she kneel down, beg them. No be for us with this social media. No. If she kneel down, beg them, they'll still give her time. Make they still think about am. Then they'll still recall am again. No be wetin they no fit do. Okay. Say they advise am say make she no apologize, make she no, no. Make e go. There's people they say if you no apologize, make e go anywhere. Make e go meet Bobrisky. Boy, Bobrisky. With Bobrisky. If she no apologize, na Benin drama na she for dey get. But we no need that there. We no need that. Wetin dey hard to dey carry lap? Na lap we wan see. No, if na your younger sister, you know say women matter get the way. E get the way. The woman wey be say no wan respect the elders, una go tell am the truth. Stop, una no dey beat around the bush. Na be the indefinite, na be the indefinite suspension wey they give am. So why the rest social media people, I dey hear now say people come out, they talk anyhow, they give their president, they give that president. If una insult that president, if you insult the president, he go suspend Ebony for life. Ebony can never act Benin movie again. Oh yeah, make una carry am go Asaba. Make e go be Bobrisky. For wetin na? Now we wan know whether they really train her well. Okay. If she go apologize, they go forgive her. If she no apologize, say she want to do rah rah, she go do then. E go, thank you, my caller. We no have drama. We go watch other people drama now. God bless you. Go apologize. Etigu dey there. Nela dey there. Eyan egbe gbana yareba. No be who be Ebony, which one be? Which one? Who dey zuzu? Who dey preach? Who dey zuzu? They get money. You get money. You get money. The one that they talk say president, president. If I mean watch everybody wey dey there, nobody be 40 years old for there. I believe say the only young person there sef na that guy wey had to go out there. Na be the only young guy wey dey there. The rest of them na old old men na dey there. So for them to take that decision on that particular girl, I be say she need to come down, go apologize. That is it. Apologize, they come and say, see the way they say they behave. That is it. And na the all of them, they take that decision. President no get power on you, na una suppose know. Egbe Ebony we yan ne. Eya, eya, ya tiyan, eya, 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 don tire for who dey zuzu, who dey breathe. Thank you, sir. Thank you. Eya people, eya, ya tiyan, eya, eya, eya. Make una come, make una come tell me how to talk am. Eya, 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 ewa, eya, iwa, ya, eya, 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 don tire for Ebony. Na im make dem suspend. So when, let me just advise Ebony very shortly. Na person be Genevieve now. Na person be Destiny. Those one are women like you. You sure say you see say they make noise. Destiny no take big motor give Peter Joshua there. On na we money dey. All man money ya. These are girls that have make money in film industry. So Ebony, a problem of Ebony me. Ebony, don't brag more than yourself. Because if they not open that door for you, I believe say if you not enter inside that film industry. You see, Agbobo no pe no one. Me, I hear the information say na that sister Eunice na carry Ebony enter that film industry. Okay. And you dey disrespect that woman. It doesn't work that way. You see now? Agbobo no pe no one. You see now? You know they hear am now. It's just like you go learn music now. If your oga no lay blessing upon you, who set him progress? Because na him be your master. Na him teach you how to do the work. At the time you are loyal to him, he give you that prayer with his mind. You must be successful in life. E just be like person wey go learn work wey no write agreement. Hello? Hello, caller, go ahead. Hello? Yeah, bro, I greet you. I greet you. 2 minutes, so go ahead. Okay, now this Ebony issue now, I dey call for France. France, okay. Thank you very much. You see, Ebony need to apologize to the Edo State movie industry. Okay. Because wetin she dey talk, no, e no clear. And the other people wey dey blame the people wey suspend her, why dem no go suspend her? Dem need to suspend Ebony, make she for learn. Dem don suspend her now. When dem want to suspend her, wey dey do ra, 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 follow everywhere. Dem no dey do like that. Huh? So she need to go apologize to Edo State movie industry so that they go recall am back. Thank you, sir. Dem no dey behave like that. Thank you, sir. Make she go apologize. Make she go apologize. She need to apologize to the Edo State. In fact, the entire Edo State, she need to apologize because her own wan come too much. Okay. Because she don dey come Europe, na Ebony come start rubbish for everywhere. Eh? Na she be the first person wey dey enter Europe, wey dey act, wey she don start to dey come Europe, who dey zuzu all the time, who dey zuzu, who dey craze, who dey do this one, who shine zuzu, how many people dey zuzu? Eh? If dem dey talk, dem know wetin dem dey talk. Abeg. So you laugh, give me. Make she go apologize o. Okay, sir. Make she go apologize. All right. I agree to you. Thank you, sir. You see wetin this caller talk now? Mercy Josie wey get money, e no dey say who dey breathe, who dey zuzu, who dey zuzu. Because they just Owale, Owale Genevieve, we are me, Owe Destiny Ale. Ori Owi Bieka, nye ye gi o eme. Akobeke is one of the most successful Benin film actor. He get money pass most of it, but he's still loyal to his elder wey come in for there. Akoba, you never go say here, when you talk about film actors to music. So what I'm saying is that Ebony, there is no way you can brag over this organization because now under the United States register, if they suspend you, you no get power again. They don disfeather you. You no get power again. I will advise you as my younger one, go and apologize. You are no more than the whole people. These are cabinet, they get laws. And if I Murphy, there is something I want to just advise you as an elderly man. Sometimes omo na make a mistake. Don't use any which way to try to support that child. You are not helping him. I know why who video. Ebony call away from Nigeria. Who come out? Oh, you know, why did go in because you know who away. Immediately go and apologize. You don't have any explanation why explain, man. If I were to be in Eddie Murphy shoe, that is what I would do. There is no way you start calling for media. No. And no one say no one. Ebony is your junior one. Oboga, Oboga will be done. Aye beno kaka ya kionisan. Because why? Ebony, all those things no. Tabi nga we la di de nga we mani. Emani gba we sanga. Any man dey apologize. Is she more than them? She's no more than them. So if those one can apologize to the film industry, who is Ebony not to apologize? Ebony wa go get social media when I go me. To me go, to me moto, not me to start to say maybe, okay, yeah, disrespecting any. You don't need to disrespect because, okay, I mean, when man already that a home money, yeah, make it la. Yeah, make it register. I wait till I'm build that foundation of their destiny, film industry. You don't do things like that. Anyone like they have hold a caucus meeting and the committee where, yes, on any of once you maroon, let's suspend this girl. And you are still bragging. What don't bragging? Yeah, who do they? Who ever Yeah, who do they? So Eddie Murphy, my brother, what I will advise, call Ebony to go and kneel down and beg them. We are not saying you should come to media. Business man. If I don't know you, if no you anything, except my own you with film. Or own you with film, he must go to those people. As far as suspend any. For me, I'm with the president, I'm with the organization. Because she's no more than them at all. She should go and kneel down and beg them. I will still advise the cabinet. Why accept the Babana? Because I'm not going to wait for you. You people, why I can consider it? Because why? Why man dey street radio? They will take chances. That's all of us. Okay, you don't feel who dey use, who dey breathe, who dey, a matured woman, what tell I mean, no mama be social media. Ukpe wa de popo popo popo. Wa ri ku ogo. Oro no. What part do you need to behave well. Okay. Yeah, caller, go ahead. Yeah, my brother Kevin Olagwe, I just want to thank you first for the good work you are doing for Benin Reels, Edo. You understand? I've been watching your program, and you know, your program is quite different from other people. The way you talk, the way you handle issues that concern Edo people. God will bless you for that. Thank you, sir. Yeah, and my message about the Ebony, you know, we are watching them, and we know the people creating the problem in the Edo film industry. You understand? Because, you know, as an artist, you know, there are people who put you to the line. You understand? You need to respect them. Yeah. You know, no one, no single human, even if you are the richest man in the community, you still need your people, because if you don't respect your people, your wealth, whatever you have, will be useless. You understand? You have to respect your elders. It's very, very, very important. You understand? Yeah. That girl, I've been watching her. Even she's my friend on Facebook. I know her because whenever she's on that video, I always see her, the way she talks, the way she's doing things, you know, because she just started getting little, little change, you know, as in, nize do ne every man so make na him in sana. As in, money ye do so. Because we ego kira wa for ala ma bo na for ya agbo titi kwele ime. You understand? Or mo boss here a problem in already money. Yeah, Gumagwa. We have 2 minutes more. We have 2 minutes more. Gumagwa, my nuta. Okay. Or mo boss problem in already every money. A girl na me ya wa te Ebony na in every live video we no ya go. As in she need to learn some manner. You understand? This is an issue that concerns the pride of Edo, because all these people, they are showcasing our cultural heritage to the world. You understand? Yeah. As in, even Edo wa ba, you get no respect here, so that the children that is coming under her, the same thing you get to show to have or in another road down. But here now, mwe man ye do wa be ni we ba ni na gboto. Eri be kind of a devil to carry the mwe gboto. Because although it said where then woman eri omo Eri omo awe. Eri mi na gbon lati. O get me now. What's it? E ma ya fe ni wa gudu da we no iwe ero. O ke no lu ni ya. So that it be kind of a devil to te wa kwe. Ni a be lu ni no ke ki a be ni me. Eri mi na gbon lati. All right. Where say caller? No, my say na be say wa kwe. Kakabo. Where say ke you na gwe. Wa to baba. A program we wa watch. You are one of, you are, in fact, you are the best. After Mega, you are the best. Wa say you are the people stand for the truth. for Edo to move forward. Yeah. Man, no, wakila, but that video with Sagani, you understand now? Continue with your good work. All right, sir. God will bless you, my brother. Amen. Yeah. Amen. Really appreciate. Domo. Hey. But calls wey dey ground, make una no vex. I no sure say we go fit call all. We no fit call all because my leader need to advise Ebony. I wan buy o. Una wey dey go dey insult the president. But I know say una no go, una never insult am. If una insult am, president is president. President get right to say the, na him get the final say. And this one now, caller, another call don enter you. Yeah, caller, go ahead. Hello, Epa Domo. Wato. Adomo, sir. Domo no one. Yeah. Lao Epa Egwu, oga boni na ya te gwan jepa. Go ahead. Okay. Epa Domo. Because you are listening to we say, you know, wa ta si, emi ya se, o wa dejo. Igwe, esole, ebodani no pa ni numu ye la ni. Ye me gwan fo. O gele me gwan. Iye, kere, kere, o, itade. O me gele ni ye gwan. Call him, ye gwan. Eme no wa ta, o ye na me we, as ye me no wa ri me ko no we ade, si na because me wa ri social media si na re ya se, na re social media presenter wa ta si na. Emi ni wa ya gwan, as ni o wa bule me ko si na. Okay. Iya wa mata mo, iya wa, Edo ya Peter wa mata mo ya wo ya wo wetin ye to le. You mother sa de pa. At least owo kan na ewu emi, ugi e egbe mi nu na, e ma, understand? Kakabo. O le ko ni pe so na le, yo le gani ma na ya wa de le gani. Na e do we so, we so, e do wa. Maybe ma na we ye so no ma gba wo wa na. Emi me ti mu me punishment, maybe 3 days, 2 days punishment. Owo na enu wa na, as for example, wa say promise we go, you go no gugu nyo. Wo le so me pa. Kakabo. So, owo, wa digwe, wa ni, wa ru wo be, wa digwe. Ibe jere abeka egene sino beta ina ya we wina. Ona na wina le capital egene. Maybe ona le leti ya ri wina. O ze leti mata le won, e won, e won, e won, e o ma o. O le da pa so se we le ila so me. Wo le su me pa. O we le ila so bi na o. O won na we le ila so bi na. De a die do, o do die ma, o do die ma. Ọdọ tí ẹ bá fẹ́ dọ̀ tí ẹ náà, ẹ bá lè ṣe náà gbàgbé àwọn tèmi yọ yàrá àkàrà yàrá ìní máa sáré làó làó. So me believe wey Ebony carry yawe me na re iwune ni me mu Ebony ne kedara, no ja de no na ni ya sunu. Ni wa support e wa pe ye wo wo. Aye ma ni wa support e ya me re. E good advice ya re na Ebony. Ihe wa advice we do no we no ya inya. E la na e ya wa gbomo gini digbo ma ba sa de pa. E la na e ni no fe e gbe Ebony re. E no wa ye ba re re so da. O ti pa mu wa to pa ni ye ki. You understand me? Ọwọ anyị ni ya wẹ la ọ. Ẹ lè fa ẹdì mọ́fì wà lájà báyẹn wá dọ̀ àtàbà ẹ yà yà gàgàgàgà yà ó wẹ̀ láti náà. Mother san. Ẹ̀hẹ̀ ẹ bá mọ̀ bẹ̀ nọ ẹ Paddy Murphy lè bí ọmọ náà lè ọ̀fẹ́ dé Paddy Murphy bá. Paddy Murphy lè rẹ̀ sàn ẹ̀ yà tá wẹ̀. Ẹ ò rí lẹ́ni dúró náà. Yẹ punishment ẹ̀ wá ẹ̀ mú èyí. Ọ̀nà ẹni dí internet wọ́n náà sáà nílẹ̀ pa. Yes. Ọ̀nà rẹ̀ sàn ẹ̀ yà wẹ̀. So, èmi bá rẹ̀ mi kí na lè dúró náà. Dábàá rẹ̀ nẹ̀, mẹ́ta fi hàn, mother san dey pa. Yeah. So, ẹni wa blame ẹ máa ní as in, the new president ọ̀rẹ́ ẹ hàn dẹ́ ara tẹ̀ máa, yẹn wa blame ẹ wẹ́ máa ní nọ́pà, ẹ nọ́pà ọ̀rẹ́ ẹ hàn. Iye ẹ jẹ́ kí decision lè before ẹ máa ní kí lọ́la dàdọ̀ á máa fẹ́ wẹ́, gẹ̀ẹ́ ní ẹ̀yà ẹ̀ka ẹ̀, mother san. Ẹni wa blame the man wẹ́ máa ní nọ, ẹ̀ nọ́wú ni, ẹ̀ máa nọ́wú ni ma. Ẹgbẹ́ àpẹẹrẹ akẹ́ wọ́sẹ̀ bọ́ni ni mẹ́kọ́ ni wẹ́ ẹ̀wù. Akuzu ma sa, àwọn ọ̀pọ̀ wà á tẹ́wọ́ ẹ̀wọ̀ ya ma. Ẹ̀wọ̀ ó ma, ọ̀nà ẹ̀ ma, ule nọ na ku, ule nọ na, and the same club wà yà fẹ́ jẹ, ule nọ na ku, ule nọ na ku, kọjọ, kọwọ́ hàn, nugu ku ẹ̀ rẹ̀ lọ, àti kọ̀kọ́ wà bóyá ẹ̀ ọ́ di ó, place wà wẹ̀rẹ̀, ẹni Ebony lè ja, Ebony lè ja, Ebony lè, ẹ̀ ìjà ẹ̀ ti, kọ̀ ẹ̀ yẹn ti wẹ́ ti yẹ̀ rẹ̀. For me, me see ya, I saw rain, he may carry on, me, I can, I can, and never, never, me, you go, you saw, tell it. When I mean, me see where I went, I go, oh, ga, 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 oh, papa, no, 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 no. Well, I hear that, I see, I hear that you were a star, but the star, they were free, I will. You know, ga, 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 more, I just pull it. And you know, no, yeah, pa, understand? So, I mean, the one thing, the lucky, the win, where I'm going, you know. Then when we are going, I don't know, I go, I don't know, I go. Before the time when you like money, like, therefore, I know, never read, never read, I refer. And now support, not pass, not pass, not pass, support, I know, Jepa. You understand? Where's it? We may well retire. Where's the caller? Understand the fact. Where's it? Where's it? All right. Una wey wan advise, una wey dey advise Ebony, una wan go advise am put am for one chance. Now una know. If you wey no wan talk for the matter well, you no wan advise Ebony, make una tell am make e dey the right name. Una dey clap for am. I never dey mention name o. And I swear, they say Mavis, oni no uwe na ge, enye, akpobona, akpobona. Odo magu wari ere, ama, ami wa mi odo, ami wa mi boyfriend. Pia, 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 pia. Una, wa mi odo, wa mi boyfriend. O, o dere, wa mi, wa ya o dere, wa e. Pia, pia, pia. Hello? Hello, caller, go ahead. Hello, sir. Good evening. Go ahead, go ahead, evening. Good evening, sir. I wan talk for this Ebony matter. Go ahead. 2 minutes, your time dey go. Go ahead. Because I dey watch so many presenters dey talk, dey talk for this matter. But since when me dey watch them, when me dey talk for this matter, even while I dey watch you this evening, na only you I don see say you dey talk the rightful thing for this matter. Thank you. Because since I dey like to dey watch Benin drama well well, but so certain time, Ebony character, I no lie, if I dey watch Benin drama, if I see am for inside, I go school that, I go comot for that drama for another drama wey no dey. Because of the character of his behavior, e come even make me come dislike am somehow. Because after we have so many celebrities, so many things, Ebony is person wey I know well. I dey, the time I dey Nigeria, I don use my, I still dey ride bike, I don use my bike take dey carry Ebony. I don use my bike take dey carry am. You hear am? Drive for time, Ebony, Ebony just like person wey dey raise body and kitchen no dey with am. Okay. Okay. Right for time, right for time. E dey put the rest of them for high pressure. Packaging. Kitchen no dey with am. Okay. Just like who, e just dey, e just like that character wey dey raise body. When you see Ebony sometimes, the time wey I dey Benin, if you see Ebony, you fit say Ebony na Dangote pikin. Okay. Because that is just a lifestyle wey dey live. They don use am. That time wey you dey say e be like Dangote pikin now, because e still dey okay. They don use all that man wey marry 10 wife, man, iya yo boy ya gbeke ya ne. Iya yo boy mio, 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 mio. Oyi kie wa dogu ge. Ane mi we. Why get swear? Ola koko get mato. I don't. You know, so many of our girls, even nowadays, they feel say you get nyash, you get this one. E get nyash, e get lap, no be nyash. E get lap, no be nyash e get. Lap, no be nyash. Wetin woman wey lap big pass nyash? That one na nyash. Go ahead, caller. You give you 1 minute more. Me, he need to go apologize because the one wey the real presenter just dey talk say this one, this one, this one. Let me tell many people wetin many people no know. Any organization wey no get union, e no go fit stand well. So at that union day wey dem suspend am, so I over like am well well. So e go realize the mistake. Make not just over raise body say nothing dey happen. Something dey happen. Maybe some people go dey feel say Ebo dey come. They need dey. So you need to go apologize to them. Okay. Thank you, sir. Make go apologize. Make the real presenter wey dem just dey say no go apologize, dey support all them, they are talking nonsense. They don't know what they are saying. Now they know they go put am for wahala. Thank you, sir. They don't know what they are saying. Make them go, make you go apologize, give them well. Okay. Thank you very much, sir. Make we take another call. Thank you very much. Now this Ebony go UK. Iye no hear word. Una ya mu, iye do ya no re UK. Wana ya mu zagian. Wa ye UK. Now we come dey hear as una dey from Ekpobo to another Ekpobo. Ekpobo. Woman wey dey follow obo, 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 obo. Ekwe mu wa. Wia, wia, ooh. Wia, wia, ooh. Pia, pia, pia. Akpobona, akpobona. This one na New Year. Why bet you, why bet you, why bet you? Eji do de do mu ivie do gboto. Uwa mana la wodo. Wa ya gwa leke ya tota yi. Go and husband now no dey to advise you. Where is your boyfriend? If you no get husband, you no get boyfriend. Hello, caller, go ahead. Wait, make I put am for speaker. Hello, go ahead. Hello, good evening, sir. Good evening. Sir. Yeah, go ahead. I contribute to that Ebony matter. Yeah, 2 minutes. Along the line, everything wey dem dey talk, president na president, you understand? Okay. Dem no fit change anything. E no fit go meet Buhari, wetin Buhari make for ground, make Buhari change am. You understand? Dem no fit change am. Na law. Na wetin dem dey do, na dem dey do. Edo wey na umeru wa umeru. So, I suppose no pa, no ya inya. You understand? Okay. Eni ya wa pe ye ya pe ye wa wa we. Eni ya na hi no pari industry no ri Asaba. Ye na Asaba, o na ya we, o yo e ada point. Ijo. Ye na Asaba na ya we, Asaba ni o ya wo le gbe area. Eye te gbon ye ma, o we ya wo ma bo do, eye we no ti area Asaba. Ra me. Ame swe, ame, ogele, ame swe broadcasting now. This way, Ebony, if you don't apologize, we go carry am go 302 years o. 302 years, then we take talk this matter. We go fuck for Asaba. Hey, Rami. Na his friend or his friend husband na go fuck for Asaba. Hey, Rami. Why all these girls? Why una no dey find una own boyfriend? After he don disgrace himself for Asaba, now he wan still go back. He no fit go. So the best thing wey she go do, make she go beg them for that industry wey she dey for there. Na then she go get your own peace. Without that, all those one, all those nonsense wey dem dey talk say no beg, no beg. Iya ma ewo obo wa yeso, ewo wa re wo sese. What goes around must surely turn around against those people that is leading her. You understand? Yeah. Halfway, all a backfire with them, between them. Iya no wa pe yo, iya no ko body there now. You understand? Yeah. The best thing, all you apologize than all those things, listening here no while down there anywhere in all form, all raise the shoulder. You cannot go anywhere without that, anywhere, because the career here will bring it down here. All what you say. You understand? Okay. When I hear here, only me, only when after you, the matter. Uwese, Uwese, thank you very much, caller. Thank you very much. All right, Ogele, go ahead. Okay, no, Ogele, wait, wait. This Mark, we call this call. Once he talk, you go ahead before we receive another call. Hello, Mama, Iyowa. Hello. Iyowa, go ahead. Koyo. Come, Mama. Owe no lo, no lo ga boni, eh? Yere, no lo ga boni, eh? A spirit of jealousy. Okay. Aro paro, wo kuya ya fefe na Ebony ma emuro yere. Okay. No, iya ya fefe, mommy, okay, ti no a. Ave Sister Eunice, no, that wo pa na Ebony ma emuro yere. I don't understand. Yeah. Aka, we, oje, oje. Ni ate, abaya setting. Uda, oya setting with Abinigbo. Then wo pa no ma emuro ye. No, na ti fo emu, and a spirit of jealousy. Ekiri ti wa no na ro ye re ni ya. Ama e. Ni e iwe. Ni e we. I ya no, i ya no to wa re ha. I ya no to, i ya no to wa re ha. Industry. Aro paro ne, no ri ogo na de, o ko ko ni. Aro paro no ri ogo, no ri ogo na. Ha? Sa di gbo, aba no, he, no, te me Johnny, ana ya mo dare o. Awo ko ni ko e. Ha? Ana ya mo dare o. Awa mi o, pia, pia, pia. Pia, pia, pia. Ha? Awa ke kita. Ha? Awa ni so, awa ni so, awa ga isi egun wa. Ewe ya fe, fe, fe. Ewe ya fe, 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 no do wa re, ha. O, abu wa fu de ya fe, fe, fe. Da, a tie, o ge wa zo pa, o, bo. Ene toro no a ze wani, u ze wani, o ma no wa e. Ha? Imagine that one pa, a spirit of jealousy. O gbe, o wa gbe je ni ri. And e ne ki o we yin ki. Ha? E ne ki o we yin ki. Huh? Ọtí fún mu. Emeke ngwa yeke. Ah, routine ya, ema fẹfẹ. Ema so ni ma no kia wo industry ni ya. Iya fi pe, iya te bo ni ya. Iya fi pe je, ema ni suspend e. Huh? Iya fi pe je, fi pe je. What the reason why? Ni ya do sa mi ya. Ni ya se, ni ya na suspend Ebony. Na ke we ni ya. Huh? Oga, wọ́n ní ẹ̀wọ̀n náà yà apologize. Ọ̀hún yẹn wú. Ọ̀ ti fún ẹ mú because ẹ̀ kẹ̀ náà jọ bàbá. Huh? Ẹ̀ náà ṣe wẹ̀. For Aba na, who know wetin they go dey do for Aba? Make una come dey call o. One don talk am just now. Iya we Ebony, iya wa fi owe go do ku do. Iye wa mu ki wa ba, wa ba ki ya bolu e. Aba. O, e kworo. No, we go do topic for that Aba o. Una go come tell us wetin dem for Aba. Pia, pia, pia. Huh? Awa ke vamu. Imagine. Oga ti fún amúlélẹ̀ ya kí ẹ ní fún ẹ ní ìsàbọ̀ ní fún ẹ jẹ́. Huh? Ní ìsàbọ̀ ní fún ẹ jẹ́. Spirit of jealousy, awa gbẹgẹ na ri na spirit of jealousy. Ọgbẹ̀rí ẹni ọbẹ̀ ẹ̀rọ. Huh? Ọ bí yẹn ni ẹwẹ yọ pápá yọ pápá tó yà á lé ní gbogbo ẹ á ṣe team. Ọmọ, okay, trust ni ma get mu yourself. Huh? Trust ni ma get mu yourself. Ọ̀gá ti fún amúlélẹ̀ ya kí á. Imagine. Huh? Ekenoni lano. Amọ̀sọ̀mí náwó. Ẹ̀yìn ọ̀pá rẹ̀ Benin industry ni. Ogo, ogo, me do piano na go. Ude zuzu, wo pareva, na go. Ude zuzu, ude zuzu. Uye UK, zuzu, ma di abego de. E ma gbo ma, awe gi me te ude zuzu. Ude zuzu. Egbe wo me. Egbe wo me. Iya ye UK ya ma gi o ma ene. E UK o yo ma gi o ene. Ude zuzu, ude zuzu. Oh God, if we get now, Utane. Uwe se mama. Uwe se. Yeah. Okay. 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 Uwe se kola. Okay. Uwe se ma, ni ma me call away. Uwe se. Yeah. Abeg, caller people, 2, 2 minutes. I please to every one of you, 2, 2 minutes, 2, 2 minutes. If you just call, you stand with the president, you support the president decision that we want to hear. Caller, carry phone. All right, call, don't enter your call. I will call you back. Hello. Hello, caller. Go ahead. Call go enter you o. Hello. Hello, talk to us. Go ahead. Hello? Yeah, go ahead. Hello? Go ahead, go ahead. We dey hear you. Okay. Hey, na dey call Ibun Gbete. But na dey wait, make person dey talk finish. Gwanyahu, go ahead. God. God don cut am. Mama, go ahead because time they go cut you off. Oh. Yes, sir. Yes, sir. Go ahead. Okay. Okay. Ebony, èmi ọ̀pá ni àtàmàwẹ̀. I want sẹ́rí ìgbàlẹ̀. Méjì. Wọ́n mi ní Tamawe now. Hello, hello. Go ahead. Go ahead. Ìyẹn ẹ. So, Ebony, you better go apologize to your union. Even a bike union, iya kama awere ya awe, ya awe, ama ira bi e o e ya union. Even na banu were ni, e na ye gu e ya ye fi yi. Emi nu gwe wa re ya so don ya re suspend wa re. I represent and they will not be there. Iya la jagwa ne ye hu we kwa. They are only working for you. Drop your pride and apologize to them. Iya na bring you well up. Iya na zera on well. Drop your pride and go and apologize to them. Okay. I represent Mr. Law, ye ibewo pa ban because money get for no aro ye the president. My sister, Otunaje, I know Suno Ivani. The president say one thing, or where they have listened to the voice note. There are things in that voice note that made them to take that decision. Here where ọmọ emewe monori eko yen sini na ni emu owo yen na edo yo bori nreke. A record ni ara pe wa mi we te bo ni ogbo we isan oya kun megbe. Mrs. Stainless, lawo we ma ya ti ebo na. E ma ya la o. Ma understand, look at judge to conclusion. Dami o emi ne. I got a 50,000 or 50 euro. Any how much you just come out and insult the whole union. Who are watching the issue ne boni? Wa ma e ya ala bi ya kama ya ku e fo ya ku e fo. O phone. That is just it. Only me only contribute to there. Oh, I see. Drop your pride and apologize to your union. Oh, I see. Oh, I see, caller. Okay. Ogele, go ahead before we see. Let me just when I contribute, make an opportunity cause you. So, Ebony, you see one thing. Other than that, you know, I register as a film actor. I want to tell you one thing. Una liye clear away from where it is sue. You don't know. The union can sue you for it. Because on that platform where, oh yeah, and he suspend you. The time I suspend you, women right. When I act any film. So if I were to be in your position now, go and beg those people and forget area go area go on. And let me advise you one thing. Eh? One no problem. No allow our presenters in the way bo. Ema ni that way bo ni egbe ogia. Wa ni no wa stress, all stress. Because without this film, I'm not telling you in Nigeria. A film in Asia, ah, where they do Ebony. What I will advise you, don't allow anybody to be insulting those elders because of your sake. Emma, it can worsen your situation. May only always say, let's be like life, you know, this one, Ebony, Ebony, money, Gion. So you don't do things like that. Because for long you never do live video. Now you because of a live video. I mean, I go even call am myself. I know say you be their squad, or I don't know how to dey. No insult other people. If you don't even know, if you dey insult that man, you dey insult our papa. Or this one be kabaka now. Now so you go come out tomorrow, record the leader, dey beg. I beg. Take am easy, Stainless. Gbere iwọ. So, we truth. Any presenters not one in your favor. Caller, go ahead. Any Ebony, Ebony, my sister, they are not helping you. They are not helping you. Go and beg. Ya ini ya, the case in ya fogoto. That's all. That's all. And Eddie Murphy, I know Ebony is your daughter. Go in here. Tiani Wuwa. As a father, tell them why in here. It's organization. There's no way we can change it. A union is union. Here I'm a law here. So I mean, the way here that they are peaceful people. I mean, I mean, so you can lead her, support her to beg those people. Okay, why do I insult you? Anybody, but what's the situation? So that's my take in this matter. So, Olabomi, you carry on the broadcast. So, how are we? Mudia na ka receive a call na awokiri, awokiri. But I believe all out. We go end this. We go must went on. You wait. Go ahead. You have to contribute to your life, you don't know. Go ahead. Brother, brother, What? Go ahead. Brother, Ebony is very, very useless and is trash. Okay. You understand? No keta we ya marry 2 years ago, keta we ya marry, ma ye mi odo ri. Odo era Asaba. Ọmọ mi Asaba. 1,100 people watching. Make una share this broadcast. Go and tell Ebony, make you no dey go Asaba. Pia, pia, pia. We no mean to Asaba. All of una wey dey come on social media. Lare, waga iche Ebony, iri edo no ne gbe oko. Waga iche Ebony, wa pa o. Do wa ma, do a presenter no wa hi, then wa ya mu wa no you to go to no me me. Go ahead. Emani de daye, iya owo. Iya mani de progress, that's just the truth. Okay. Yes. Ọba bo atọma abọ atọma yẹzọ, but atọma iko, abọma yẹzọ, abọma yi, atọma iko. Ebony is very, when you are suspend them now, when you are see I no pa. Because emani useless they don't need back it up. Iya ye kune. Ima oni do sunu ye niya. Emani ya we back up we don't need backing up. No egbe no mu ye. Ihe na efo. Igo no kuwana fome. O ekene gbe na sie toa. Igo no koko. Ona fone Ebony. O ekene gbe na sie toa. Aye you care ka. Aye you care ka. She's so heartless and useless. She's not respectful. Imagine you know say no be where then a mommy you miss it. No that mama where no young mama any your way today. You take her as your first enemy. To say where she's heartless and useless. Ọwa Ebony wa wa hefua. Ọmọ ayé ọmọ náà hefua wa sí àyè ọmọ náà hefua. No ro Ebony ọmọ àgbọn. Ebony ori ehu egi Edo industry ne. She's a disgrace to Edo, the Edo industry. She's a disgrace to them. They should leave in and just let her go. Let her leave the industry. She don't want it. She don't want it, brother. She don't want it. Okay. Let her just go. Ori disgrace in Edo ne. Ebony ni disgrace. The first time Ebony went to UK, she came back with a disgrace with the other of her colleagues. Imagine so many very useless and heartless. You imagine so many years because my boy na any business. Any back, any run back up. Or can no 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 no. Ani ji kube de agbe, e yo gi, oni be pe ji ta ba re. E fi mo pa ni ati. Oni be pe tere ba re. Asigba. Doma. Oni be pe tere ba re. You that they pick from the gutter. Who are they? Who do I own? And you said that where you want to bring that down. You want, you understand. Our Ebony, Ebony who for me. Enemy may have me, you know, we out there. Only na sawa masawa ini ane ke no me no me mu he la. Ọmọ mi ti ya we a boyfriend of you. That is so useless. Ebony we wa ye gba le ni na we gba wa wa drag the media. E tu we ala wa. Ni ya le bosi ti ya koko ni. A le ti we ne Ebony. It's so cheap. Okay. All right, Olagwe, Olagwe, let me come here. Ijo bere when ọmọ náà lè lọ sí here, Adam, hold on, call on. Ọmọ náà lè lọ sí here. Hold on, hold on. Ya tie back, ya tie back, no gbegbo. Ọmọ náà lè lọ sí here. Ọ̀sẹ̀ nẹ́gbọ́ advice ọmọ ìrí ọ̀yì. Because ọ̀sẹ̀ ẹni ni. Hold on, okay, colleague, make him go, go ahead, Ogele. Ọmọ náà lè lọ sí here, wàá dà mí hó. Ọ̀sẹ̀ ni. Ọ̀nà ka gbọ́ sí ọ, ọ̀nà ka rí ọ̀dà fọ́ sí ọ ẹ̀ hó. Ebony must wẹ̀ mí náà ní gbogbo ẹ̀. What I'm saying is that ọ̀sẹ̀ ẹ̀ náà lè lẹ̀ kí ẹ̀ ní. Ẹ̀ tọ́ bẹ gbà fún ni ẹ̀ because ọmọ ni ẹ̀ bẹ mú hó náà nìyà. Ọ̀sẹ̀ ẹ̀ náà yà wẹ̀ tó gbogbo ẹ̀ ọ̀nà gbọ́ àwọn ọmọdọ̀. So it's like, you see, they say bird of the same feather because not the water or hamu. Yeah. Ọsẹ ni ẹlẹlẹ kẹrẹ ẹ fi mọ pa sa dọpa yẹn ati ọbẹ pé jìtá ba mẹ. Okay, the money. Yes. So, Esther Edokpayi, you will, Esther Edokpayi, your attention is needed about Ebony. Ava sense. Because we imagine we me ya agwosu we we ọdafọn ewu waba. O we ma Ebony na. Because Edward we ho na. We ya we to restore. O we ya mi destiny we wa ni we ariku. We wa le lele. Eku emu wa ni we edu. Eku emu wa. Gboso wa we wa be are party, wa we awe live video wa are. Iwe kan we udigbe. E ko kudu ye, Emily ko ye. Because e no see e. Ọmọ na le lo se ni, o se ni na we mi dan. O se ni we o we ale ni wo go e. Esther Edokpayi. Call your friend. Ebony is your best friend. Advisor. Where to get the advice? Because you were, you don't have any advice to give to Ebony. Because e no see we you care any. Mi a hon we a ale le destiny you could hear. Ohun we mu ime. Ohun we mu ime. So, egba mi ko very o, I dey call o ka wa gbe aso se. That's the fact. Iye ke do lo bi ku we, iye be di eke because iye ma ke. What are we talking about? That's the truth of Noru area. Ere ata Ebony ya wo si eba, oso si eba, wasaba. I know where we boss you know. I know it's one lady, no we ta wa we. Ebo de, ebo ga re ba ku we. Uma ewu oku, uma ya wo odo no bo ka, oda bo ka balance. Kola Wa we, wa we, oku ne re ero wa. Wa na ya wo oda fun e. E ku e no si e la gan. A go we you wa. Because ekiri wa done, you got have to deviate from it. It's a bad attitude. Hey, Ravi. Oh, wa si e pu e, Ravi, no, Kola, go ahead. Aye, bros o, domo wa to. Idomo, sir. Aye, eno sunu ve doni ve ya, ọma wọn ma vi eke, e ti gbalama, wọn tana. Yeah. Ebony dede no love ve derio. You know, for me, sha, when I'm here where if you going, now they show themselves, obvious to me why, they too dey feel purpose. You know what I'm saying now? The man dey gbe ọkọ ẹ, he ain't making noise. You know what I'm saying now? He has the wala dia, igo no masi, igo no masi ọmọ ya de, Eshu eva vitalo, Eshu no ogbe vitalo, 800 euro, no ogbe 800. Ave Wisconsin, 499, Wisconsin. Ó wá fi wẹ́ eré àgbọ̀n wá sẹ̀. Ilẹ̀kẹ̀ pani, epani nọ mẹ̀gbẹ́ ni. Eba ni rẹ́wé bo, eso, egbe ọ̀kẹ́ so. Egbe wa ọ̀kẹ́ so, eh? Àìgbọ́n gbé, àìsálọ́gbé, talk less. Whether Ebony ya here, may go sleep. Don't mind no worry, eh? Ebanya àwọn ọ̀dọ́, ebanya àwọn ọ̀nà, ebanya for this age. Abi sugar daddy yẹn ga lele yẹn for his at their life. We no post, we no ya here. We no ya o enegbe. It too dey make noise for the industry, it too dey make noise for everywhere. May e go hide itself. People dey, huh? People dey wey no dey shout. Papa, continue your program. God bless you. All right, my leader. Thank you very much. Thank you for your contribution. A round of applause for Kalakuta Parliament in the building. Wa talk, Baba. Thank you for coming. Hey, na we know. Hey, na we know. Why tie wo kiri? Why tie wo kiri be na? Why tie? Why tie wo kiri? Talk to us, mother. Go ahead. But I say, make you be careful because if you too talk about am now, if brother will dey threaten everybody. Brother wey dey Italy. If you too talk am, he will go dey send you message. Say if you go, he will take curses for you. If brother wey dey Italy now. Who be the, where? Brother. Ah, which one? Which one? Who be brother? Ani ere na awe cut here. Ani ere na awe cut here. Hey, that one why you dey do cut? You tell us the same way dey Italy. Wetin dey worry you? You chop or out wa? Kọ́lá ẹjọ́ pé yìí náà dey watch us. So who know your brother? Oh, gbigi oh, wa wa gbọ́. Oh, that one na human being. Kola, thank you very much. Beg you, carry better call. Oh, Àtẹ̀wé wa gbọ́. Ẹwo ni mana lo, mana go mi ke ga, ọdọ aka my brother wey dey Italy. Ẹ ta ko ni for Italy. Ye ya ka lọ dunu wa mẹ. Ẹ ma gun ni. Oh, wait, your brother. Your brother no dey see his sister dey go Asaba. Make he go advise his sister. He dey say, brother, make una tell him brother make he call here. No be only to call, make he come direct. Oh, wa. Oh, no, your church. Abi o make no here. Ame Italy na city ni eke call in Italy. No be boy, me wa la be you on the street. You know the man wey you go talk to. On this one, maybe the shit wey shit dry well well. You no know where the pain am. You wey dey call since, make you call now, make we this Ebony matter. Feel free, make una call back. You wey dey call, we fit take two more call. Make una no vex. When I see your advice, that's the truth of the matter. Parliament, thank you for coming. 1,100 people watching this broadcast now. Make una share the broadcast. I believe everybody dey talk good about the president, and we stand with the president. Nobody go fit fall the president hand. Make una no insult the president. Where you for insult the president, you insult Kola Edokpayi. You insult all the good people of Edo. Edo. If you no know, make you know. Caller, go ahead. Just 2 minutes. Hey, the comedian king of bass in the building. To comedian king of bass. Today, all my viewers is back again. 1,100 view watching. I don't know as e take happen. Make una send star, send star to support the broadcast. Otu eno Italy, wata me we no tiere. Wa the number nene. Lare, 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 lare. Italy fi were ne. Agi emi wata na me Italy live video. Agi tell me Italy. Oh, wa. Wa go, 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 ude. Wa go, Lare, wa mo no train for marry. Comedian King of Bass. He say number to call. Make I put my number there. Wait, wait, Lare, they not tune, they not tune. No, wa or threaten them, yana. Wa they no be Comedian King of Bass Italy. If he fit beat Comedian King of Bass, yeah, I go come out to live video. I go celebrate that guy. Oh, wa wa gbon. Iyo meti. Wa baba you. Oh, well, what you know, Italy, e dey craze. Iwa ya, win, I want them agbon. Wa do amu we babi alare. I we don amagbera done it. Number to call it because of Comedian King of Bass. Now, only chairman wan call. I please to every one of you. Make una no call now. Unknown caller. France, una can call it in because of Comedian King of Bass. Now, I won't leave the number again. Make chairman leave the contribute church. Hello. Yeah, caller, go ahead. Hello, Ipadomo, wa wese, wa ye katabo, Ipadomo. Wa wese. Epa o, ọwọ ni hia gugua, esi vesta wa dia. What be who? Esi vesta me oni wa gugua we platform na. Okay. But say na call na. Me wa ma fun ere, hi ye no me ex-president of eh. Ye rubbish no ya gbe me ye wo re. What gbe? Ọgbẹni mi ye wo re we ige lo iya local iya hi iya ma gbon. Eyan local, e Sylvester Owa, dia no wa ni, only Caro White, e Sylvester Owa, all local. Awa gbon ni. E Sylvester ye gun a, call out don. That one ye ye, that one ye ye sir. E Sylvester ore London, you don't compare to London. Emi e ye 24 bit show. Ọmọ ya. Ẹ bẹ ni a, ẹ tọ lẹ yẹn. Ọmọ ẹ bẹ a, ẹ bẹ ni ẹ tọ lẹ yẹn. Wọ́n ṣe sọ wọ́n jẹ́ àwọn nínú owó. Ẹ ṣe sọ wọ́n jẹ́ náà. Wọ́n ṣe sọ o. Wọ́n á dé fẹ́ wọ́ a. Wọ́n náà wọ́n ẹ máa lọ ká kí ló yàrá òbí yàrá òbí yàrá òbí gbọ́. Ẹ ṣe sọ wọ́n jẹ́ yìí. Ó ní lọ́kọ́ ààrẹ do. Ọmọ náà bọ̀ ya kò wí ṣe UK kí wọ́n yà ṣe UK. Àbí wọ́n bẹ ṣọ́ wa. Ẹ wọ́n náà mú ẹ. Ọmọ náà rí ẹ̀yẹ̀ wá wà nínú wá wá picture rẹ̀ fi ọ̀rẹ́. Ọmọ náà rí Sylvester wá ju ìṣọ̀dá wá jẹ ìwà wà nínú bẹ́ẹ̀rẹ̀. Ure, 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 ure UK, Awe Do Festival, wela dia. Ọsẹ do ne, oh, wa. Egbe ya deport ẹ ne. Ebe rọ, a bi sa ni ya. Wa to, wa to. You can hear me very well. Ijo. Because when celebrity, okay. Ijo. Ebony, Ebony, ẹ no Hey, na the next thing you wa send no bane. E ka ku wa be boyfriend ni ya. Ni ya mo do ti with ti we kiki. La o se boyfriend ẹ ne o. Se boyfriend ẹ ne. Akpobo na akpobo na. Pia pia pia. Ne Sylvester mua. Sylvester no go carry Ebony. Sylvester marry ne. We mu Ebony. Ebony ni eri ye bu eri ma eri ke. Oya be. Hello, caller. Egbe wo me, owo mi ye boyfriend. Ai, matter na na e kota no. E la se boyfriend ẹ ne o. La o. We no say boyfriend ẹ ne. You wey dey call for Germany. Comedian, I dey wait for your call. Me you call o. Mona share this broadcast. You will never share am, share am. We stand with the president. We no dey here to come dey talk, go here, talk, go here. Na advice that we come give everybody to go apologize. Organization almost to apologize. I change it. So Ebony is not more than them. Yeah, Ebony do buy river. Ebony come and meet that organization there. So the film industry ni is people that brought her up. She must be loyal no matter anything. Okono do I the most successful girl who were there now. She must be loyal to the fathers ni river. Iya mana back with erun. Ega set to succeed. And iya na we lay cousin. Ega set to succeed. So what I am saying is that Ebony, you are still a young lady that have a brighter future ahead of you. The only thing I will advise you, bragging will not lead you to anywhere. When you have wronged the elder, my own for you is to go and say, "Sir, I am sorry." Obiwahi, Obonaya Gbobioma, Abeya Siesikegbe. And my sister, Emo Dora na Guakana. Here where you me a boyfriend, Wagele, I will deviate from it. If now Ugbe Ogbo, Owo Pare Donu, I will deviate from it. Hello, Baba. Hello. Baba, I greet you, Domo. Kevin Olakoko Show. I greet you. Apostle Yunus, I don finally drag you in here, but you talk am as e be. Really? You come and they insult me for that side? No, as in, you know, say na him dey like to use that word. Na talk am as e be. Talk am as e be. No, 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 no be talk am as e be. Talk am as e dey. No, call talk am as e dey play. And call and leave your contribution. Na your line dey follow. I no follow Gogoro man. No, talk am as e dey play. And call and leave your contribution. Na your side I follow. I can never follow Gogoro man. Kevin, you dey vex. The verse wey dey insult, you no know where dem for dey insult that Enya president. You no know say they say na you dey insult. They dey insult you, they dey insult me. If you no know me, you know that is the secret inside. Mr. Kevin, first of all, blessed evening to everybody wey dey watch, man. Thanks for supporting the program. Please keep sharing Kevin Olakoko Talk Show. Please keep sharing his video. You know, Kevin, my brother, Edo where Eniga Kevin Aya Weni. You know, one thing about the reason why I call for this thing wey you dey this matter, this talk show, na because I be entertainer, you understand? Yes. So I understand some last six. Four of them wey get that program, I know two of them well well for inside, which is Festina and wetin dem dey call this other girl? You know say there be four of them. Yeah, when I write their name come out, me I no even, but I know say the rest don, other one don apologize, other one oh no go. But they say I know, I know. Wetin I dey try talk for the, you know say women matter get the way e be. Like me, I no really know wetin happen o. But Festina and this girl wey the mom dey radio before. Now, Yeah, the one wey mother dey radio, wetin dem dey call am? Shikito, Shikito. Yeah, na see, na yeah, Shikito. Wetin dem dey call am o? Sharon, Sharon fine pass Ebony now. Sharon fine pass Ebony. Sharon, that one fine pass Ebony. No be to dey carry lap, blu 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 blu. Those two, those Festina and Sharon, na girls wey I know say they dey very humble and they dey nice. You understand? Because I don deal with them well well. So wetin I dey try talk be say, man, any single person wey be Edo man no suppose dey insult the president of air. God bless you. You understand? God bless you. Na because say policy no dey tight like We go talk am say make we do am like this. We no dey take am serious. Na im dey cause all this talk. You understand? Like me, I no really quarrel. I no really know wetin happen wey lead to the suspension o. But only wetin I fit tell Ebony, my sister, you be entertainer. For your field, you're trying, you're doing well, and I pray more grace upon you. But one thing in life, in anything wey we need to dey do as a human, we need to dey drop ego. Like, we need to dey carry our feather dey come down, no matter the circumstances. You understand? Yeah. If four people dey quarrel, three people dey against one person, and the president say make dem come apologize, the remaining, the three of them come out, you no big pass the association. Okay. At all. You no big pass the elder wey dey. We dey watch una movie, we be una fan. You understand? But when we dey see the disrespect wey dey inside una midst, una dey act film. Wetin una dey show us? You understand? Yeah. You fit tell me say make I act thief for movie. For real life, I no dey thief. It's acting. But when we don already dey see the disrespect for inside una, how we go take dey believe on una? You understand? Because emi ya na uvagbona, na we dey bring ourselves down. You understand? Because like what they call the Black Ebony. This thing don already happen like this. Everybody don come on media and everybody don talk. And the president come talk him word, say make everybody come out, apologize to Edo people. When we say apologize to Edo people, na normal because we dey watch una film. By the time una come dey quarrel, take it or leave it. E get film wey dem go wan act now. E get film part wey Ebony go fit play well. If Ebony no dey that part, e no go sweet. E get part wey Festina go fit play. E get part wey Sharon go fit play. So what I'm trying to say in effect is that Ebony, if you see this video, they go share am reach you. You understand? Nobody is bigger than association. Any association wey they don see pass three people, they don see president. The president must be honored because no be him put himself for that president. You dey hear me? Go ahead, Baba. Yeah. No be him put himself for that president. They vote am in. You understand? You no big pass the association. You no big pass the Edo movie industry. You no big pass with the Edo people wey be una fan. Just quietly come out online, apologize to the association, apologize because they no say make you apologize to the people wey you and they get beef. Because I play the man video. He say apologize to the air and apologize to the Edo people, our fans all over the world. So my sister, you go come out make you apologize o, because no be everybody wey tell you say go is well, no be all wish you well o. So na go and die. So na my own contribution. Thank you, my leader. I greet, Thank you, my leader. I greet all Edo people. Thank you, sir. Kevin Olakoko Talk Show. Please keep sharing the video. Keep supporting the brand. God bless all Edo people all over the world. Thank you, Baba. And God bless Nigeria. Amen. God bless Air Association of Edo of Nigeria. Thank you, Baba. Sister Ebony, nobody big pass God o. Okay. Abeg, just come out, make you just apologize. You no comot anything for your body. That is it. Bros Olakoko, abeg, if people still dey call say they wan still dey embarrass Ebony, na say our Edo actress, we no just bring her down so much like that. Still dey beg them make dem dey carry am down. Okay. Abeg. Okay. That Baba before, make dem no dey talk about that brother. That brother na very nice person, a very nice guy. No be na normal. Na very, very nice. I you see, I never talk am finish. You see, I say una dey mention your brother, you go call that day, call me, Jackie go pass no am. So make una your tell am, make you know your call me. If he call me, he won't waste his time. Na affect. Kevin, if he call you, maybe na see your own contribution he wan make. Na very easy going guy now. You don't get time. I greet you, Baba. I know am well well. Okay, I greet you, Baba. One love o. I greet you, Baba. I greet everybody. Thank you very much, Edo people. Please keep supporting the show. Abeg, na peace we need o. Okay. Kevin, abeg. Okay, Baba. Okay. Sharon, wa take care easy. Take care easy. Shikito, Shikito ni mo se wo. Shikito, Sharon. Okay, Baba. Bye bye. That one person, I know, I sabi them well well. Thank you very much, Kevin. Okay, Baba. Bye. Take a quick answer this call. Shikito, na Shikito you take come out to the first movie na Shikito. Very fine girl. Caller, go ahead. My people, few minutes from now, I'm going to call it a day. Few minutes from now, I'm going to call it a day. I dey. How you dey? I no dey fine. You all come in, dey ask me how I dey. I no dey fine, no. You know say as dem dey insult our president for Enyia. Hold on, make I now. Go on, yeah, Menuta. Hello? Oh, yeah, no. Yes. Awa bera vi you are. Wa no we wo ye, ugbe o. Wo ye ogbo. E wo ye me yobo. Awa be you are. E wo ye we ti me do ano. Yes. Caller, hold on. Give me 1 minute. Make I plan again. Yeah, I know my boy. Go on, yeah, Menuta. Hello? Oh, yeah, no. Yes. Awa bera vi you are. Wa no we wo ye, ugbe o. Wo ye ogbo. E wo ye me yobo. Awa be you are. E wo ye we ti me do ano. Yes. Yes, why me ti amu ivi e doro vi e social media? Eru wa ya so emi ya ye na. Wa ro vi president ya ne baba na. Wa we ni agogo. O, e na ni we fi me do ni ma yi ma ya gie. Wa emi wa wa yuji na. E Captain Osa Okubo. E Captain Osa Okubo. Late Captain Osa, eru wa ro vi o. Ko, wa gbo wa ye gbe o. Wa gbo wa ye gbe. Caller, go ahead. Talk to us, caller. Go ahead. Ola Koko International. How far na? Abeg, take am easy. Caller, go. You get 2 minutes, so go ahead. I know say I get 2 minutes. I no wan talk too much. You know say me na one of the secret follower wey you dey say the secret follower. Okay, then I know. Abeg, no vex today. These are my secret follower. Now, if everywhere don red, now e dey call. E call once in a while. I greet you, sir. If you know say you no fine, I no happy you. I dey fine. I dey fine. He said. Actually, I no wan really talk for this thing. You know say I love you too much. I greet you, Baba. I no wan make you and this your colleague just go into this matter, make people dey insult you. Because if anybody that insult you, I will not be happy, honestly. Of course. You know, our people don't like good things. Yeah. You understand? When they see say maybe if you go into this matter now, there is going to be solution. They will be find way to be bringing you down to say you are not going into the affair that is not concerning you. They will start insulting you. The president is like my father. If you insult the president, you insult me. If you insult any industry, you insult me. That is it. That is where I stand. So we go make peace, make peace reign, but Ebony need to pull down the pride. You know what I say? You know what I say? Edo ya kpitan we ayi no no wa ayi no no wo omo no wa pa yin rogore abi. Kakabo. That is it. Because I listen to that man. If he na person wey get sense, he have to go and apologize to them. Fela Kuti, the building, all the way from Empire. Kuti! I see you, Baba. So, call Chairman, abeg. Your today get as it dey. We give you 1 minute. Yeah, I understand you. We go make peace reign, but if one thing we will stand put, we all stand with the president. I believe we stand with the president as well. Yeah, but if anybody is touch, I no happy with that person. So, no, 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 brother. No, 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 that one. Wetin be insult? They use am dey baff. Forget insult. Na cream. Okay. I greet you, Baba. Don't sir. Take care. I greet you, Baba. My regards to your family. Okay, my leader. Thank you very much. Yeah. I greet you. Yeah. So, my people, oh, how many calls did they get? Abeg, we take only Ola Koko. Go ahead, Baba. Go ahead. Abeg, una wey never, we no fit pick call. Make una call for, we go I think, focus tomorrow. Make una I think, Olagwe, the only thing I still have to say, Ebony, my sister, you go apologize so that peace can come. A peace of mercy. You cannot continue to be saying no, you will not apologize. You are not helping the issue. As far as say why not with the issue, three apologize. Omari, you go and do your own and let peace reign. That's all. So that's my take. So Olagwe, I believe on this broadcast now, so that we know we have other things to do. So for today, for my own, it's okay like this. It's okay. So I thank you all for coming. We greet you all. Make una help us share this broadcast. Share am. Who hear may tell who no hear. We stand with the president of AYAN. We stand with him. Yes. Okay? President na president. Anything wey president talk, na final say. In short, this word wey president talk, no be only one talk am. Na all of them, dem don do meeting before dem talk this thing. President no get power on his own. He need to, in short, na all of them na him talk am. So make anybody no insult the president, so that make president fit still reach your hand tomorrow. So na so e all be. Make una share this broadcast. If today is your first time watching me, feel free to follow my page, Ola Koko One of Everywhere Talk Show. And feel free to subscribe to my YouTube channel as well, Ola Koko Talk Show. So my people, we go continue this broadcast when we see how if people no gree hear, the sick people, Ola Koko will be on live tomorrow as well. We stand with the president. I don't get anything to drag. Nobody tell me to call for this matter. If they give you money, you fit talk as you like. For me, nobody pay me 1 naira. I just hear the matter. Now I come here, come defend my people. So the president is president. If you insult president, you insult me, you insult my comrade from Oslo, you insult Comedian King of Bass, you insult the important people. If you do, you are the big banner. So president is president. So can you understand? President buy motor. Na good thing. The president go get house. Go check my past video. I don talk am tire. A president, we no dey see am. When your motor, ikeke ma de, so wa gi enjoy. Obere you ma ya yo. Why, how many of una don send that president 1 naira one day? How many of una don give am Christmas gift? The government wey we get, Governor Obaseki, all we don know, yege fi me do. He don have Christmas now. He go give the cow. Say make una take, una take, make una use up the laugh. See, go give SRO. We give you. So Ema vote, ne? That is it. Ọkpara afi go listen. Ọ ni odo say something on social media. Ima oni swe ni ema. Eri blood oni wa ari. Ona ya afi go listen. Then they did not like it. Ọ ni iwa yan. Oga eri blood ga do afi go listen. For ọgba, ọgba, ọgba. Ọgba ne ni ha. Ọgba ne kini wa ya we end of your party. Oye na kini koko ya ku. I mean, ya no ya feel go be cool. No we decorate by all. Iya mulisa yo mulisa re. So my people, a lot of things that we go talk. People don dey talk about Asaba. Wetin dey happen for Asaba? Very soon we want to know. So thank you for watching and join us later today. Just a hour from now, because it's going to be a short broadcast as well. A hour from now, join us later today. Make una still come support Okiri people. Five people die for one good community. They still dey cry for justice. There's one particular man there wey they call Enagbe, wey is supposed to be the responsible Enogie for that community. That man, he saw the way they still dey punish the people for that community for good 16 years. So, okay, the people don cry come out now, say they need freedom, they need justice. So they say, make this man go. They say they don't need am again. So make una come join us later. Make una still hear the cry for another people. So na so e be, my people. Thank you all. We see you all tomorrow. Amania. Thank you all for watching. Okay, la we later. Okay, bye bye.